Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 48 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto, diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 and most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado, Mayo 10, tuig 2025. Kagkaroon sa aton sining na vote countdown. Duha na lang kadlaw kag 2025 national, local, and barm elections na. Sa gihapon ini mo lang mo ang Kurman, Bombot, Shama, Blanco, Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Alleged vote na buying nagtuluhaw sa probinsya sa Iloilo. Kapulisan nagpasalig sang patas nga investigasyon. Anak nga nasapuan patay masaming nagabay sa amay kung na mahubog. Tatay gindala sa police station kay may lagob sa mata. Mayor Jerry Treñas naghatag sang minsay sa publiko may kantanan sa eleksyon. Subong man ang Philippine Coast Guard nag-deploy sa masobra 700 ka mga personnel kag resources para sa 2025 midterm elections. Ang Transportation and Traffic Management Office magapatigayon sa road closure. Ini may kantanan man sa eleksyon sa Lunes nga adlaw. Sa mga nagapanguna kag dalaguan man nga balita national, atensyon sa aton siniya nga mga kabombo. Lunes nga adlaw, Mayo 12, no? Sa aton sini nga mga kauturan, or make it Sunday, May 11 until Election Day, May 12, ang Commission on Elections mag-enforce ang nationwide liquor ban. No? Liquor ban sa aton sini nga mga kabumbo, may kantanan sa COMELEC Resolution number 11057 nga nagadumili sa pagbaligya, pagtanyag, kag pagkonsumo sang makahulubog nga ilimnon during sa sining specified period. Sunday, May 11, and May 12. Sa idalom sang resolusyon, ang sinuman lakip na sini ang tag-iya manager sang hotel, resorts, restaurants kag mga kasubong establishmento ang ginadumilian sa pagbaligya, pagtanyag, no? Magpabakal, magserbe, magkonsumo sang makahulubog nga ilimnon. Ang magalapas diri banwa ang sarang nga mapreso, no? Mayara sang penalidad. Ang sarang nga mapreso tubtob 6 ka bulan, no? Kag maka multa sang 1,000 tubtob 6,000 pesos sa katon sini nga mga kabumbo. Tandaan nyo na, Domingo nga adlaw may liquor ban sa aton sini nga mga tagpalamati kag hindi pwede makabaligya, di man pwede makabakal, no, hindi man pwede makatanyag sang makahulubog sini nga ilimnon sa aton sini nga mga kabumbo. Di ko nagapamangkot ikaw bumbo samti may stock na ko diyang ilimnon kag kung mainom ako biya sa sulod sang akon sini nga panimalay tiway manaya sang kontratsimpo. Ang ginadumili malangya ang pagbaligya, no? Ang pagtanyag, hindi ka man pwede makabakal, kaya ginadumili na ganing pagbaligya, ang pagbakal pa. Dibla, sa aton sini magkuturan, kaya hindi man pwede makainom sa mga establishmento, katulad sa mga restaurants, katulad sa mga hotels, mga resorts, no? Kay kung may madakpan, pati ang tag-iya, no? Ang manager, sang mga kasubong sining establishmento komersyal ang sarang man iya nga pangatubang sang kaso sa paggalapas sang COMELEC Resolution number 11057.
Pero ti kunara kay mo yan sa sulod sang panimalay mo kag stock mo na lang yung daan ang ilimnon kag dra ka lang yan mainom sa sulod sa imo panimalay kay pribado man na iya. Tiway man niya sang may mapugong sa imo. Basta hindi lang niya pwede makabaligya. No, hindi man pwede makainom sa kilid-dalan. No, kag sa kundiin-diin pa dira banwa. Sumugod Mayo 11 tubtob Mayo 12. Sa iban pagid sini nga mga talupangdon nga mga balita diri man sa aton sini nga pangalagad hindi naman lipod sa ibalo sa mga kabumbo naton nga mayara sang patigayunon sini nga early voting. No, early voting para iya sa mga senior citizen, person with disability, pregnant women para iya nga mapasiguro nga ini ang mangin matawhay para sa ila. Sa aton sini nga mga kabumbo, ang ila sini iya nga oras sa aton sini nga mga kabumbo is 5 o'clock sa aga, tubtob, las 7 sa aga. Sa aton sini mga kabumbo, pagka las 7:01 at dira na dira, ang mga regular voters nga sarang iya nga makabutar or makakast sang ila sini nga boto. Sa aton sini karon iya nga mga kabumboso kon may ara ikaw sang paryente himata nga nagabusong or senior citizen or person with disability, mas labing maayo nga ti aga pa kamo magbiya sa inyo sini nga puluyan, no, kag subong man magpadulong sa kundiin ikaw nga presinto kag boto. Sa aton sini karon nga mga kauturan. Hindi man lipod sa ibalo sa mga kabumbo naton nga hindi lamang sa bahin karon iya sang probinsya sa nga Iloilo, no, ining paggalapta sa nga mga ginaaligar vote buying. It so happen sa probinsya sa Iloilo ginumpisahan ni sa banwa sa Dueñas kag subong man nag-asod-asod na ang pagwa karon sang pila pa ka mga ginaaligar pagpamakal sa nga buto. Mayara ganito yang nga banwa nga kun sa diin si parado yang iya ni isbe tag 50 pesos di mabalahuba kag ni isbe mahuyan kag ni sa mga nagapapili bilang sangguniang bayan. Yama kung musunod mo pa imo yan sa sobrang 50 pesos sa aton sini nga mga kauturan titanda man ang nakabaton sa nga pagpamakal, iya man sini nga ginsipad-sipad, iya man sini nga gin isa-isa. Sa aton sini nga mga kabumbo, take ko nang kilala ko paganin, naghatag pa ideya na sa kasumpong nila, tag 50 lang galito pangatag nila, aton ni mo ontayasin na. Aton sini man, istorya man lang, pero ay naton gin-encourage dire. No? Ang vote buying, particularly, ang pagbaton sa kwarta nagikan sa mga politiko. Kay kon ang imo sining boto wala mo ginabaligya, ang imo sining boto is not for sale, ti matahap man na ang mga politiko nga nga magtanyag sang kwarta para baklo ng imo siniya nga boto. Sa aton sini nga mga kabumbo, pero ti believe na ko sa believe na ko sa nanging kasubong iya bala daw nanging kinaanda na sa bahin karon sang pungsod Pilipinas. Madamo kita sa makita sini sa ilang nga mga social media account nga do kasubong nga nagapabati-bati. Kasubong na gid lamang bisan di na naton pag i-post siguro nabasahan nyo man ini. May exam or maeskwela ako sa Lunes, galing wala ako balon. May exam ako sa Lunes, wala ako balon, kag wala ako kudigo, ti sino to ang isid ko. May mga kasubong sina nga puro palagtek, sa aton sini nga mga kabumbo, ti sala ini sang mga politiko nga kung sa diin daw kasubong iya, nga nangin normal na ang pagbakal o ang pagpamakal sa nga buto, nga daw kasubong iya nga ti amo ni ang ginahangla o ang ginabantayan kag ang ginahulat karon sa mga butante, nga ang mga butante daw kasubong away tigana
nga magpadulong sa tagsa sini ka presinto kag magbutar kay managahulat-hulat pa hinali nga may makatunghol pa or kasubong sina sa background ko, why na tsura, why na sobre-sobre, o kung may buho, dahil gulo lang kamot mo nga may ginauyatan nga libuhon. Pakita tabi na Bombo Brennan, parang tinatamad akong mag-exam sa May 12. Wala pa akong baon. Yung mga classmates ko, meron na raw. Awa ko yung sinamalwa. Maluoy ka, oo. Are. Isa pagin. Bebe, lang taon ta na engineer. Ano na ya, bebe. At ito kasubong educational ni. Dumapos lang ta ni. Lampas na shading, baw. Hindi si, sino kanining rapper kani? Perfectly shaded na bilog. Approve ko no. Hambal ni Drake. Ni Drake nga migo ni Kendrick Lamar. Sige, dugang ang mga balita kag impormasyon na inyo bantayan sa barangay pagpalayag sa Bomboanay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Paano ba lang makaligaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylos ang linya. Ang swerving o kung pagsaylos ang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang Bomboanay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa atman nga aksidente. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, araw ho ngayon ng Sabado at Mayo at 10 ng 2025 at 2 araw na lamang bago ang national and local elections. Sa ating mga headlines, Task Force KKK ng Commission on Elections muling nagbabala sa muling pagkalat ng fake news, misinformation online, online manipulation ngayong panahon ng halalan. Ang bagong mga elections observers naman dumating na sa bansa para sa araw ng Lunes, Mayo at 12. Ang Department of Justice tiniyak naman na makakaasa si Vice President Sara Duterte ng due process ukol sa mga paratang na isinampa laban sa kanya. Sa ating police report, ang storage area ng Commission on Elections sa San Agustin, Isabela, pinasok ko ng mga hindi pa nakikilalang suspect. Ilang mga election materials nasira. At sa balitang palakasan ng Cavaliers bumawi ng isang panalo sa Indiana Pacers. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. The Vote 2025, the Bombo Radio Philippines Elections Coverage. Tumutok, makinig, alamin, mga kabombo. Isa na namang makasaysayang halalan ang ating tututukan. Sa Mayo 12 ngayong taon, buong bayan muling magpapasya para sa kinabukasan ng ating bansa. Mula sa 32 fully digitalized AM at FM stations ng Bombo Radio Philippines. Ihahatid namin ang pinakabago, pinakamainit at pinakakomprehensibong balita na may kaugnayan sa pambansa at lokal na halalan. The Vote 2025, the Bombo Radio Philippines Elections Coverage. The #1 and most trusted radio network. Basta Radio Bombo! Hinikayat ng Task Force Katotohanan, Katapatan at Katarungan o KKK ang publiko na tumulong sa pagbabantay katuwang ang Commission on Elections laban sa posibleng pagkalat ng mga peking impormasyon sa kasagsagan ng halalan. Ang task force na ito ay una ng binalangkas ng Commission on Elections at ng mga katuwang na ahensya kabilang ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center upang bantayan ang May 12 elections
at labanan ang paglaganap ng disinformation, misinformation at online manipulation. Apela ng task force sa publiko, itawag lamang ang kanilang mga naobserbahan o na-monitor na mga maling impormasyon ukol sa halalan at ipinapakalat lalo na sa pamamagitan ng internet, maging sa iba pang platform upang agad na aksyonan. Anumang video content o kaya naman ay post na maaaring magpakita ng mga peking impormasyon ay maaaring isa ilalim sa validation na tuluyang ipatanggal sa social media upang mabawasan ang paglaganap ng mga kahalintulad na impormasyon. Ang naturang task force ay may sariling threat monitoring center at yan ay nandyan sa kanilang opisina ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center sa Quezon City. Ito ay may state-of-the-art equipment na minamando ng mga keyboard na personnel at yan mga kabombo ang kanilang tututukan kaugnay ng magaganap na halalan. Maliban nga sa mga reklamong natatanggap ay otomatiko rin na nagbibigay ang mga ito ng mga posibleng pagkalat ng impormasyon at disinformation upang agad namang matugunan ng pamahalaan ang nasabing mga kumakalat na fake news. Sa iba pang mga balita, itong Commission on the Elections abay nagpaalala sa huling araw ho ng pangangampanya. Full body naman hinimok na baklasin na ang mga malalaking campaign materials. At ito naman mga bagong mga election observers dumating na sa bansa para ho sa gaganaping halalan sa araw ng Lunes. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ni Bombo Isa Cotonero. Bombo Dennis, Bombo Victor, nagbigay paalala si Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia sa mga kandidato na simulan ng baklasin ng mga campaign materials, lalo na yung mga malalaking posters na nagkalat sa mga kalsada ngayong araw. Simula kasi ng alas 12 ng madaling araw, ipagbabawal na ang anumang klase ng pangangampanya kahit sa social media pa man yan. Hinimok din ni Garcia na irespeto ng mga kandidato ang huling araw na maaaring makapamilya mga botante. Ang lahat ng makukonsiderang pangangampanya ng mga kandidato simula bukas hanggang sa araw ng halalan ay maaaring maging dahilan para sa diskwalifikasyon. Kaugnay niyang pakinggan natin ang naging sagot ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa naging pagtatanong ng Bombo Radio Philippines. Last day of campaigning natin today, any paalala na lang sa mga kandidato at ano yung pwede nilang harapin kung nangampanya pa sila beyond May 10? Sa inyo bang palagay makakadagdag pa tayo ng boto o makakabawas ng boto kung tayo ngayon ay mamimilit pa bukas lalo na sa pangangampanya? Hindi po ba kaya talagang yung batas nilagay yan na bawal mangampanya isang araw bago mag-eleksyon upang mabigyan ng pagkakataon ang mga mamamayan na makapamili na? Una, pagrespeto doon sa isang araw na yan. Number two, yung mga pagkalalaki natin mga campaign materials, tarpaulin na nagkalat dyan sa mga kalsada, sa mga highway, pakipatanggal na po. Kasi baka makonsider yan na kampanyahan pa rin. At siyempre kahit sa social media, pag sinabi nyo naman bawal ang kampanya, hindi lang naman kinakailangan pagbawal yung paglalakad, pag-iikot, at pangangamay sa kalsada, sa mga bahay-bahay. Kung hindi kahit sa social media, that is campaigning. Sa radyo, TV, dyaryo, bawal na po. That's campaigning. Ang official campaign ban ay alintunod sa COMELEC Resolution number 11086 ng Fair Election Act na nagsasabing ipinagbabawal ang lahat ng election-related activities katulad ng mga pagpapaskil ng campaign materials o kaya pamimigay ng libreng sakay, pagkain o inumin. Samantala sa iba pang balita, Bombo Dennis, Bombo Victor, ngayong araw din ay nagkaroon ng briefing ang mga international election observers sa Manila Hotel na lilibot at titingin sa proseso ng halalan sa Lunes. Sila ay nanggaling sa mga bansang katulad ng Papua New Guinea, Armenia, Russia at iba pang mga bansa. Sila ay nasa mahigit 50 na mananatili sa bansa para obserbahan ang mangyayaring midterm elections. Ayon kay Garcia, ang layunin nitong mga observers ay para ipakita na ang eleksyon sa bansa ay may integridad. Paraan din ito para ma-assess pa yung mga kailangan i-improve sa pagsasagawa ng halalan. Kaugnay niya, pakinggan natin ang naging kasagutan ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa naging pagtatanong ng Bombo Radio Philippines. Itong pagpapadala ng mga observers and ano yung madadala nito para doon sa ating May 12 elections po? Ang Pilipinas, lagi rin tayong naiimbitahan sa iba't ibang klase ng eleksyon na meron sila, whether national or local. Recently nga lang, noong nakarang araw, Pilipinas at nagpadala rin tayo ng observer sa Romania sa kanilang presidential election. Yan po'y part na o feature ng isang halalan sapagkat yan ay nagpapatunay lamang na gusto mong magkaroon ng integridad ang iyong eleksyon kahit paano, na hindi lamang sa mata ng iyong mga kababayan,
maayos ang halalan, kung hindi sa mata rin ng mga dayuhan. Number 2, gusto rin natin matuto rin sila kahit paano, kung ano man yung meron sila matututunan, pagkahalalan ng pinag-uusapan, baka naman meron mga makabago na ginagawa tayo, kahit makaluma na pamamaraan na ginagawa natin, na pwede makatulong din sa kanila para ma-enhance ang kanilang demokrasya. Matatandaan na may mga nauna ng batch ng mga observers mula sa European Union ang nasa bansa para rin tignan ang mga proseso na mangyayari sa halalan bago, habang at pagkatapos ng eleksyon. Mula sa lungsod ng Maynila, Bombo East sa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio, Bombo. 8 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Itong si Justice Secretary Remulla tiniyak na makakaasa itong si Vice President Sara Duterte na may due process para dyan sa mga kinakaharap niyang reklamo at yan ay nandyan na sa tanggapan ng Department of Justice. May balita si Bombo Grant Hilario. Bombo Dennis, tiniyak ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na makakaasa muna si Vice President Sara Duterte na mayroong due process sa Department of Justice, kung saan ibinahagi niya sa Bombo Radio na makasesiguro ang kanyang kampo ng ikalawang Pangulo na daraan sa tamang proseso ang investigasyon sa mga kinakasangkutan nito. Aniyay, asahan ni Vice President Sara Duterte ang due process sa mga preliminary investigation nito na makailang ulit namang isinambit na kanilang panig. Ito ay kaugnay pa rin sa mga paratang na kinakaharap ng ikalawang Pangulo matapos maghain ng mga reklamo ang National Bureau of Investigation laban sa kanya. Naharap si Vice President Sara Duterte sa mga paratang na reklamong inciting to sedition at grave threats dahil sa mga pagbabantang binitawan nito sa buhay ng Pangulo ng bansa. Narito, pakinggan natin si Secretary Jesus Crispin Remulla, ang Secretary ng Department of Justice. Due process. No problem with due process. Everything, we respect the office. Alam mo naman that's the most important. Ngunit paglilinaw naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na hindi umano siya ang may hawak sa kung ano mga magiging desisyon sa mga reklamong isinampa laban sa ikalawang Pangulo. Aniyay, Prosecutor General ang nangunguna sa mga preliminary investigation at nasa kanilang jurisdiction ang magiging resulta kung tuluyan nga bang maisasampa bilang kaso ito sa korte o tuluyan na lamang maibabasura. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli si Secretary Jesus Crispin Remulla, kalihim ng Department of Justice. And it's going to be the call of the Prosecutor General. Hindi po ako nag-handle ng preliminary investigation. Samantala, sa kampo naman ng Vice Presidente, makailang ulit nilang sinabi na sila umaasang magkakaroon ng due process sa pagharap ng ikalawang Pangulo sa mga paratang nito. Kung saan, ibinahagi ni Attorney Michael Powa, isa sa mga abogado ni Vice President Sara Duterte, na inaasahan nilang hindi isasantabi sa ginagawang investigasyon ang due process na dapat anilay sinusunod sa bawat prosesong isinasagawa. Narito naman ang tinig ni Attorney Michael Powa, abogado ni Vice President Sara Duterte. Well, we expect due process. That's the minimum. No? We expect due process not just for the Vice President, pero kahit sino man lang na dumadaan sa preliminary investigation sa DOJ, we can only expect due process. Matapos ang unang preliminary investigation, nakatakda namang ganapin ang ikalawa nito sa darating na ika-16 ng Mayo sa kasalukuyang taon. Live mula dito sa lungsod ng Maynila, Bombo Grant Hilario nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa kaugnay na balita, ipinapabasura nga ngayon ni Vice President Sara Duterte sa Department of Justice ang reklamong inihain sa kanya ng National Bureau of Investigation. Ito ay may kinalaman pa rin sa naging pagbabanta nito sa buhay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Lisa Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Partikular na inihain nga ng NBI ang reklamong sedition at grave threats na may kaugnayan sa Cybercrime Prevention Act of 2012. Ang kahilingang ito ay nakapaloob sa inihaing counter affidavit naman ng bise sa pagharap nito sa isinagawang preliminary investigation ng Department of Justice sa kanyang reklamo kahapon. Nakasaad sa naturang salaysay na dapat lamang na hindi na umano'y pagpatuloy pa ang pagdinig ng kaso at ibasura na lamang ito. Kaugnay nito ay umaasa nga ang kampo ng Vice Presidente na mabibigyan ng kaukulang due process ang reklamong inihain sa kanya ng NBI.
Oras natin, 12 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Tiniyak ng pamunuan ng National Electrification Administration na nakahanda na ang lahat ng mga electric cooperatives sa buong bansa. Yan ay para sa national and local elections na nakatakda sa darating na Lunes at 12 ng Mayo. Sa isang pahayag ay sinabi ni National Electrification Administration Engineering Department Manager Engineer Federico Villar Jr. na lahat ng mga ito ay dumaan sa masusing inspeksyon at preventive maintenance activities, partikular na ang lahat ng mga substations nito. Sa ganitong paraan ay kumbinsido ang ahensya na walang magiging aberya sa mismong araw ng eleksyon. Ayon pa kay Villar, nagsasagawa na ang mga kooperatiba ng line clearing operations at pinalitan na rin ang mga power transmission at distribution system components na kritikal para sa pagtutuloy-tuloy ng supply ng kuryente. Bukod nga rito ay nagsasagawa na rin ng sariling inspeksyon sa mga lahat ng mga electric facilities na nagbibigay ng supply ng kuryente sa voting at canvassing centers sa darating na halalan. Ang hakbang na ito mga kabombo ay bahagi ng nais mangyari dati pa ng Department of Energy at batay nga na sa direktiba ng naturang ahensya kasama ang Task Force on Energy Resilience ng naturang ahensya ay katuwang sila sa pagsisiguro ng tuloy-tuloy na daloy ng kuryente. Samantala, pinuri naman ni Armed Forces of the Philippines o AFP Chief General Romeo Browner ang maayos na kolaborasyon sa pagitan ng US at Philippine Forces sa kasagsagan ng balikatan exercises. Sa naging closing ceremony ng Joint Military Simulation, biniging diin ng leader ng AFP na ang lahat ng operasyon ay nagawa ng mga tropa ng dalawang bansa na makumpleto ng maayos at walang naging aberya. Kabilang dito ang live fire cyber defense, maritime security activities at humanitarian assistance efforts. Nagpapakita ito anya ng epektibong kolaborasyon at kahandaang kumilos at tumugon sa anumang pangangailangan. Ang joint simulation anya ay nagpapalakas din sa dedikasyon ng Pilipinas at US na isulong ang kapayapaan at katatagan ng Indo-Pacific region mula sa iba't ibang banta at panganib. Narito ang paliwanag ni General Romeo Browner Jr. It has been an exceptional learning experience, one that fortifies our belief in and adherence to building strong partnerships for peace. As we close this iteration of Balikatan, we gather to mark yet another intense period of interaction, one that has been marked with inspiring displays of partnership, resilience, and commitment. Indeed, we are moving forward together. Mula Abril 24 hanggang 29, sinagawa ng dalawang puwersa ang multilateral maritime event mula Subic Bay hanggang Northern Luzon. Noong Abril 27, sinagawa rin ang Integrated Air and Missile Defense at sinundan ito ng live fire drill dyan naman sa may bahagi ng Northern Luzon. Mula Abril 21 hanggang Mayo 9, isinagawa naman ang cyber defense exercise. Sa pagitan ng mga naturang simulation ito, isinagawa rin ang iba't ibang military activities na dinaluhan ng mga miyembro ng Army, Navy at Air Force. Ilan sa mga gamit pandigma na ginamit dito ay ang Spider Air Defense, Marine Air Defense Integrated System, Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System, military tanks at ilang mga warship at iba pa. Nagsilbing observer naman ang mga kinatawan sa iba't ibang bansa tulad ng Japan, Canada, Colombia at iba pang mga bansa. Samantala, binalikan ng Catholic Bishops Conference of the Philippines ang serye ng naging pagbisita ni Pope Leo dito sa Pilipinas ilang taon na bago pa nga siya naitalaga bilang pinuno ng Simbahang Katolika. Pangunahin dito mga kabombo noong Setyembre ng taong 2010 ay binisita ng bagong Santo Papa dito sa Pilipinas ang ilang lugar bilang Father Robert Prevost. Dito mga kabombo ay binisita ni Father Prevost ang Intermediate General Chapter Order of St. Augustine dito sa Metro Manila at dun sa blessing sa Agustinian Friary sa bahagi po ng Mohon, Talisay City at ang tuluyang pagtungo sa probinsya ng Cebu.
Sa kasabay nito ay hinikayat ni dating Catholic Bishops' Conference of the Philippines President Archbishop Socrates Villegas ng Archdiocese of Lingayen Dagupan ang mga mananampalataya na iwaksi ang racial at political pati na yung issue ng nationality nitong si Pope Leo XIV sa pagtanggap sa kanya bilang pinakamataas na leader ng simbahang Katolika. Inimok din nito ang bawat isa na iwaksi ang mga label tulad na lamang ng liberal at conservative at tanggapin bilang isang Santo Papa. Nararapat lamang kanya na sundin ng bawat mananampalatayang Katoliko ang bagong Santo Papa tulad na lamang ng pagsunod kay Jesucristo. Git nga ni Villegas, ang bagong Santo Papa ay regalo ng Diyos sa simbahan upang gabayan ang bawat isa patungo sa kanilang pagkilala sa Diyos, lalo na sa mga adikain at mga turo ng simbahang Katolika. Bing Lacson ang senador ko. Ang tama, ipaglalaban. Ang mali, lalabanan. Pag nandyan si Ping, may nagbabantay sa gobyerno. 300 billion pesos na iligtas sa maling paggamit. It is time to bring the pork barrel system down. Natigil ng pangungutong sa kalsada dahil sa kanyang no-take policy. Nilipat niya 8.3 billion pesos sa SUCs noong 2017. Ang tama ay ipaglaban. Ang mali ay labanan. Number 33 sa balota. Naghatid na sa atin sa oras na 19 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Dumalaw si Senator Pia Cayetano kasama si Department of Transportation Secretary Vince Dizon doon sa lalawigan ng Cebu at diyan kay Governor Gwen Garcia nitong 8 ng Mayo upang talakayin ang mga issue sa transportasyon sa lalawigan ng Cebu, kabilang na ang Cebu Bus Rapid Transit Project. Ang naturang programa kasi ay isang proyektong pampubliko ng transportasyon sa Metro Cebu ay may layuning makapagbigay ng mas mabilis at mas maasahang biyahe sa pamamagitan ng mga dedicated bus lanes at pinubuti na infrastruktura. Ang pagdalo ni Senator Pia sa pagpupulong ay nagpapakita ng suporta ng Senado sa mga mahalagang proyekto sa transportasyon at ang papel ng gobyernong nasyonal sa pagtitiyak ng koordinasyon sa mga lokal na plano para naman sa pagpapabuti ng mobility sa naturang rehiyon. Samantala, kampante naman si Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Brownlee Jr. na maisa sa katuparan na sa lalong madaling panahon ang panibagong Visiting Forces Agreement sa pagitan naman ng Pilipinas at ng South Korea. Ayon kay Browner, nais ng pamahalaan ng Pilipinas na lalo pang mapalawak ang military alliance nito sa mga bansang nagpapakita ng suporta sa Pilipinas tulad ng New Zealand na kamakailan ay kasama ng bansa na pumasok sa isang Visiting Forces Agreement o VFA. Kasalukuyan aniya ang dialogo na ginagawa ng mga matataas na opisyal ng bansa at ng mga South Korean official upang mabuo ang naturang kasunduan. Samantala, maliban sa South Korea, pinag-aaralan rin ng Pilipinas ang posibleng Visiting Forces Agreement sa iba pang malalaking bansa tulad ng Canada at France. Ayon pa kay Browner, katulad sa South Korea ay tinatarget din ng bansa na sa lalong madaling panahon ay masimula na ang military alliance sa pagitan ng mga ito. Narito ang naging pahayag ni General Romeo Browner Jr. Our commitment to regional security does not end with Balikatan exercise. Anchored on shared goals, the Squad is born. This quadrilateral alliance comprising the United States of America, Japan, the Commonwealth of Australia, and the Republic of the Philippines aims to address concerns on regional security, stability, and deterrence in the Indo-Pacific region. Samantala ay naman kay Defense Secretary Gilberto Teodoro, magsisimula ang malawakang discussion sa South Korea pagkatapos ng nalalapit na presidential election nito. At maalalang sa katatapos na Balikatan Exercises 2025 ay inimbitahan ng Pilipinas at ng US ang hanggang sa 19 na bansa upang mag-obserba sa iba't ibang drill na nakapaloob sa military, halos 3 linggong military simulation. Kabilang sa mga nag-obserba nga ay ang South Korea. Nagpadala rin ng kinatawan ng 4 na European countries tulad ng Netherlands, Czech Republic at Lithuania at ang bansang Poland.
Naghatid niyan sa atin sa oras na 22 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Ang Bureau of Fire Protection ay naghahanda rin para sa kanilang deployment sa magiging proseso ng eleksyon sa darating hunang Lunes. Alamin natin kung ano magiging function ng Bureau of Fire Protection dito sa kanilang mga preparasyon. May balita si Bombo Bea Pinisa. Tiniyak ng Bureau of Fire Protection na nakahanda na ang kanilang mga tauhan at maging ang kanilang mga kagamitan para sa gaganaping national and local elections sa Lunes, Mayo 12. Ayon kay Fire Senior Superintendent Annalie Carbajal Atienza, automatic na lahat ng kanilang tauhan ay bababa sa mga komunidad para mag-ikot at magbigay ng karagdagang tulong sa Philippine National Police para sa mas maayos sa paglalatag ng seguridad sa araw na ito. Nauna na dito ay nakapagsagawa na ng inspeksyon ng kanilang hanay sa higit kumulang 22,946 na polling precincts sa buong bansa, habang mula naman sa bilang na ito ay nananatiling ongoing pa rin ang compliance sa higit sa 5,571 na mga voting centers. As to the figures, automatic naman po yun. Lahat tayo sa field ng Bureau of Fire Protection ay ongoing ang roving, ang fire truck visibility po natin. Ang ibigay ko na lang po siguro yung data on mga inspected polling precincts, which are nasa 22,946. And out of that, around 5,571 po yung ongoing nga po ang compliance nila. Again, yung ating pong mga firefighters sa field units natin, sa mga fire stations, ay ongoing po ang conduct ng fire inspection at fire truck visibility. Kinumpirma rin ni Atienza na naka-red alert na ang kanilang hanay magmula kahapon hanggang sa Mayo 13 para mapaigting rin ang kanilang presensya kung saan magtatalaga sila ng mga fire trucks at mga tauhan sa mga voting centers sa buong bansa. Anya, humigit kumulang nasa 32,000 na mga personnel ang itatalaga sa mga polling precincts para umantabay sa mga maaaring emergencies na dapat agad ma-actionan sa kanilang tulong. Nationwide po yan, sir. Naka-red alert na po tayo today until May 13. Around 32,000 personnel po ang on standby po sa ating mga polling precincts. Samantala, patuloy naman ang ahensya sa pagtitiyak na makakapag-comply ang natitirang 5,000 voting centers bago ang mismong araw ng eleksyon. Para sa The Vote 2025 special coverage ng Bombo Radio Philippines, Bombo Bea Pinisa nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Asta Radio, Bombo! Samantala, nagbabala naman sa Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro sa posibilidad ng mas matinding Chinese aggression sa Bajo de Masinloc. Ito ay kasunod ng pinakahuling insidente na naganap noong Mayo 5 kung saan hinarang ng mga Chinese Navy at Coast Guard vessel ang offshore patrol vessel ng Philippine Navy na BRP Emilio Jacinto na nagasagawa lamang ng routine maritime patrol 12 milya mula sa Bajo de Masinloc. Natanong si Defense Secretary Teodoro ukol sa naturang insidente kung saan iginit nito na asahan na ang agresibong aksyon ng China sa mga barko ng Pilipinas dahil sa pilit nilang pangangamkam sa mga maritime territory ng bansa. Kinustyon din ng kalihim ang mistulang pagdidikta ng China ng batas sa buong mundo. Gayunpaman, magpapatuloy aniya ang pamahalaan ng Pilipinas na depensahan ang teritoryo ng bansa. Magpapatuloy din aniya ang Philippine Navy na magpatrolya sa mga karagatan sa kabila ng agresyong ito ng mga Chinese forces. Una na ring sinabi ni National Security Advisor Eduardo Anyo na ang agresyon ng China sa West Philippine Sea ay posibleng magpapatuloy pa sa gitna na rin ng patuloy nitong pagigiit sa walang basihan ng mga claims, militarisasyon at walang tigil na pangangamkam sa teritoryo ng iba pang mga bansa. Sa mga minamahal kong kababayan at kapwa ko Pilipino, isang linggo na lamang po bago ang eleksyon. Sa kabila ng ating pagiging abala sa araw-araw, mahalaga pa rin paghandaan natin ang nalalapit na botohan, ang parating na halalan, ang magluluklok ng mga susunod nating mababatas na Senado, ang magbabalangkas sa mga batas at polisiya na magsisilbing direksyon ng ating bansa sa susunod na 6 na taon. Ako po si Benner Abalos, iba't ibang posisyon sa gobyerno sa higit na 30 taon ang aking napaglikuran. Mula sa pagiging konsehal, mayor at congressman ng Mandaluyong, MMDA chairman,
hanggang sa pagiging DILG Secretary. Naging saksi po kayo sa solid dating serbisyo. Hindi tayo bago sa aksyon. Hindi tayo bago sa totoong trabaho. Bagamat bagong apelyido sa Senado, hindi tayo bago sa pagsisilbi. Ramdam ko po ang bigat ng laban sapagkat nagsimula po tayo sa laylayan. Wala tayong pangalan at wala tayong kamag-anak sa national politics. Subalit, dahil po sa inyong tiwala at paniniwala, patuloy na lumalakas ang sigaw na pangalan nating Abalos. Nagsimula tayo bilang pang 35 lamang nung matagal na sa survey. Ngunit ngayon, tayo po ay nasa Magic 12 na. Hindi po ito milagro. Bunga po ito ng inyong tiwala sa ating solid na track record, paninindigan at plataforma. At ano pang gagawin natin kung tayo malulukok sa Senado? Ang unang-una nating gagawin ay aamyendahan natin ang Rice Tarification Law. Anong ibig sabihin nito? Papalakasin natin ang ahensya ng NFA para bumili ng magandang presyo sa magsasaka ng palay at kaagad ibenta sa publiko sa tamang presyo rin. Papalakasin natin ang ating mga lokal na mga magsasaka. Tulong ito sa ating magsasaka at para bumalik ang sigla ng ating palayan at sakahan. Pangalawa at pinaka-importante, papababayan natin ang kuryente. Dati po, hindi na po ako pumayag na malagyan ng buwis ito. This was 20 years ago nung ako isang congressman. Ngayon po, after 20 years, pangalawa tayo sa pinakamahal na kuryente sa buong ASEAN dahil sa patong-patong na buwis. Generation charge 12%, transmission charge 12%, distribution charge 12%, at meron pang systems loss. Ina-assure ko sa iyo, isa ito sa una kong ipapile para bumaba ang kuryente sa ating bansa, dumami ang negosyo at dumami ang trabaho. Dahil kung dati hinindihan ko ito, tatabasin po natin to ng gusto ang mga buwis na ito. Pabahay para sa bawat pamilyang Pilipino. Nagawa na po namin sa Mandaluyong ito. Kulang-kulang 7,700 na mga pamilya na dati walang lupa at walang bahay at wala po silang tirahan. Ngayon po sila may mga titulo na. Tutulong po tayo para ang dating pangarap ay maging isa na pong realidad. Aamyendahan natin ang Local Government Code para mas practical dahil 30 taon na ito. Para mas realistic ang magiging functions ng ating barangay, ng ating mga cities, ng ating mga munisipyo, ng ating probinsya at ng national government para ang serbisyo ay talagang dire-diretso. Isa sa batas natin ang pagpabigay ng gratuity pay at incentives para sa mga job orders and service contractual employees. Dahil sa ngayon, wala po silang benepisyo. At itataas natin ang income tax exemption. Ilan lang po ito sa ating mga gagawin. At marami pa tayong ipa-file na mga batas. Malapit na po tayo sa dulo. Mas lalo pong tumitindi ang pagnanais kong mapaglingkuran kayo sa Senado. I submit myself. Mahirap man na trabaho, nakahanda po akong gawin ito para sa inyo. Kayo ang magsisilbing lakas at inspirasyon ko. Samahan ninyo ako patungo sa ating tagumpay. Ako po si Benay Abalos, number 1 po sa balota, solid sa Senado. Maraming salamat po. Oras natin mga kabombo at mga ka-Star Nation, 29 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Marami pa ho tayong mga panayam, maya-maya lamang mga kabombo at sa tuloy-tuloy na balitaan sa Bombo Network News. Sinong walang bayad ng korupsyon? Alay disiping. Sinong mayakda ng Anti-Money Laundering, Anti-Red Tape, Free Irrigation Act at higit 70 batas? Disiping. Sinong lumalaban sa katiwalian, nagsusulong ng good governance at kaunlaran ng bawat Pilipino? Omsim, Siping. Sinong nakasagip ng 300 billion pesos mula sa maling paggamit ng pondo para idagdag sa free college tuition at mga makabuluhang proyekto para sa kaunlaran? Si Papa Ping yan. Kaya sinong iboboto natin sa Senado? Siping. Lacson for Senator number 33 sa balota.
At mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo umusad sa iba pang bahagi ng ating palatuntunan, kapiling na natin sa ating linya ng komunikasyon si former Senator Panpeluping Lacson at si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Victor Liantino. Magandang araw po ang aming pagbati. Senator Lacson, kumusta na ho kayo? At kumusta yung pangangampanya po ninyo? May tuturing ba ninyong tagumpay na itong 90 days na pag-iikot po ninyo? Kahit papaano, na-assess na yung kalagayan ng ating mga kababayan at yung kanilang mga nais na iparating, mga isinusulong ho nila na adhikain gustong ilapit po sa inyo na matapos na makausap nyo yung ating mga kababayan, Mr. Senator. Good morning. Unang-una, the mere fact na umabot tayo kami sa pagtatapos ng campaign period, yung 90 days, na ligtas sa anuman sakuna, kapahamakan, o anumang karahasan, yung buong alyansa team, pati yung campaign staff. Parang na yon, feeling winner na dahil umabot tayo na ligtas. Kaya nagpapasalamat kami ako personally, unang-una sa Panginoon Diyos, dahil yun nga, nakarating kami sa ganitong punto. Pangalawa, doon sa aming campaign staff na talaga namang very efficient, very organized, very disciplined, limitado yung aming pagsasalita sa loob ng 5 minuto, tapos yung how they organize each and every rally na aming ginawa, talagang wala kami masabi. At kay Pangulong Bongbong Marcos kasi he stayed on from start to finish, from Lawag City in Ilocos Norte noong Pebrero hanggang kagabi sa Mandaluyong City. Nandyan siya, risking his own physical security. So maraming salamat. At sa akin personally, yung mga tumulong, whether active, passive, big time, small time, directly, indirectly, napakalaking pasasalamat. Maraming salamat. Okay, Mr. Senator, sa inyong naging paglilibot sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa, I'm sure marami kayong nakausap ng mga mamamayan. Ano ho ang learnings na inyong nakuha mula sa kanila, Mr. Senator? Marami. Unang-una, yung pag-iikot namin, kasi organized nga, nagpupunta kami sa mga lugar na kung saan nasa salamuhan namin yung mga local government units down to barangay chairman. Nakita namin doon, while binibigyan namin sila ng kung ano yung nilalaman ng plataforma namin para makatulong sa mga local government units. At the same time, we draw, hindi lang inspiration, kundi yung lessons sa sarili nilang mga experiences sa mga kanilang lugar. Isang halimbawa, classic example, natutunan namin na yung Pre-Tertiary Education Act, kala namin very smooth ang pagpapatupad. Meron kami napag-alaman na yung pala may mga scholars na nag-qualify na kung saan yung mga magulang mahihirap sila, nag-aabono muna at saka na lang daw nire-rebate, binibigyan na rebate ng CHED. At kung hindi, minsan hindi na nga nabibigyan na rebate. So bakit natin pahihirapan? Samantalang taon-taon sa aming pagpapasa ng national budget, yung General Appropriations Act, meron nakalang pondo sa CHED para sa pagpapatupad sa pag-implement ng Pre-Tertiary Education Act. Tapos yung isa pa na pwede kong i-considera pagka mag-introduce ako ng amendment, na kung saan, bakit nga natin masyadong tatasan ng standard samantalang sa ibang probinsya na ang ginagawa ng mga local government officials na hindi nila parang makapasa yung estudyante, sinuconsider lang scholar nila. Dahil napaka-importante ng diploma sa isang anak mahirap, na hindi rin naman sapat yung kanilang karunungan for so many reasons. Halimbawa, yung nutrition, kasi nga, di ba, yung ating yung findings na nangyari na ating nalaman, na 18 million Filipinos, ito yung hindi functionally literate. Meaning, nakakabasa, pero hindi naman naiintindihan o nako-comprehend. So, dapat bigyan natin ng konting leeway yung mga scholars natin sa pre-tertiary education, na kung saan, wag naman masyado mataas yung standard at saka napakaraming requirements. So, dapat talaga i-revisit. At marami kami natutuhan pa sa agrikultura, na kung saan parang dying breed yung ating mga sakahan, yung mga anak na magsasaka, walang interest na kumuha ng mga kurso tungkol sa agrikultura o aquaculture.
dahil ang tingin lagi associated yung sakahan, yung agriculture sa poverty. Kasi yun ang nakagisnan. Sa ibang bansa, mayayaman yung mga magsasaka, lalo sa Europe. Pag sinabing farmer, talaga sila yung nakakaangat sa buhay. So yun, ang isa kong naisip na panukalang batas na parang in the mold of the Doktor para sa Bayan na pinasa ni Senator Soto na libre edukasyon para sa gusto magdoktor, pero may kontrata na 4 years na hindi pwedeng lumabas ng bansa at magsilbi rito. Ganon din siguro sa sakahan, hindi yung basic na agriculture courses, kundi yung high technology na ang gagamitin, yung modern agriculture. Ako kasi taon-taon na nagdadagdag ako ng budget para sa biotech doon sa University of the Philippines, Los Baños. Malaki na dagdag ko doon at nakapag-procure sila ng mga equipment. Napataba nila yung mga lupa tapos yung ani. Ang lalaki nung pinakita nga sa akin dahil sa pasasalamat nila, inimbitahan ako doon. Alam mo yung mais nilang produce out of yung modernized na farming. Naku, malalaki pa doon sa mga ini-import na corn cobs na nanggagaling sa ibang bansa. Nakakatuwa. So yun ang mga natutunan namin. Ilan sa mga natutunan. Marami pa dahil kapos naman ang oras natin. Hindi ko na ipapahayag. Pero napakaraming natutunan dahil sa pag-iikot namin sa mga organized rallies na ginawa ng aming campaign team. Na kung saan nandiyan yung mga local officials na nakakasalamuha namin bago pa magsimula yung aming rally. Ako naman bilang gante sa mga LGUs, meron akong proposal, no, part ito ng platform ko if and when I make it to the Senate again. Yung economic growth, dahil ito ay nakapalob sa nominal gross domestic product. So may mga probinsya, may mga siyudad na napakalalaki na kanilang contribution through yung value added tax. Kasi siyempre pagka yung GDP mataas, pag kinuha mo yung 12% na VAT doon, hindi kinocontribute sa national government. Ang aking panukala, at ito'y na-take up ko kay Secretary Recto ng Finance Department, dahil nung dumalaw kami sa Batangas, yun ang aking diniscuss. Sabi ko, kung pwede wag niyang i-oppose, na mag-rebate man lang maski 1% do sa 12% na contribution ng mga local government units, na po pwede nilang gamitin na mag-enhance pa ng development sa livelihood. Nang sa ganon, lalo pang lumago yung kanilang, yumabong yung kanilang economic growth. Nang sa ganon, makikinabang din ng national. At the same time, yung local makikinabang. Parang incentive o ma-incentivize o mabigyan ng motivation yung mga local government units. So yun ang, kung hindi kami nag-ikot, hindi namin maiisip o hindi namin matutunan dahil hindi namin alam ang situation sa ground na ganun kalalim. Ang aming natutunang aral na mga nakuha. Senator, on my part naman po, no, kasi kamakailan binantayan po ng buong mundo itong pagpili ho ng bagong Santo Papa sa pinakaunang mensahe nga po ni Pope Leo XIV na sabi niya ho, itong mga katagang ito ang build bridges through dialogue and through encounter. Bilang isang Katoliko at bilang isang public servant, Senator, paano nyo isa sa katuparan at isa sa buhay ang panawagang ito ng bagong Santo Papa? Napakagandang kataga na tinura ni Pope Leo XIV, na tama-tama kasi kung walang komunikasyon, paano tayo magkakaroon ng pagkakasunduan? Kaya nga nung tinanong din kami kahapon sa Mandaluyong, doon sa aming presscon, kung ano yung masasabi namin doon sa pagka-elect kay Pope Leo, ang sinabi ko rin na hindi lang para sa Pilipinas kundi sa buong mundo, sana maging daan si Pope Leo para yung sigalot na nangyayari sa Ukraine, between Ukraine sa US, yung sa Middle East at kung saan-saan lugar, sana maging tulay siya. Yun yan sasabi niya, bridge para sa mga dialogo, sa discourse, komunikasyon between and among communities sa mga iba-ibang bansa. Sa atin din, ganun din sana na yung ating kaguluhan na involved tayo sa bansang China at sa iba pang mga lokal na mga hindi pagkakaunawaan. Sana, tama, discourse, daanin natin sa dialogo, daanin sa communication because kung walang communication, malaki yung hindi pagkakaintindihan. No? So, napakagandang aral yung unang bigkas do sa homily o do sa unang mga katagang binigkas ni Pope Leo. At sana,
isa puso natin yon, isa damdamin natin yung kanyang sinabi. Sa ganon, araw-araw, nakapaloob na sa ating damdamin, sa ating diwa, sa ating kaisipan, na parang kung magkakaroon tayo ng di pagkakaunawaan, yung kagandang ating unang isipin. Senator, no, 2 tulog na lang at halala na. Ano ho ang nais ninyong iwan na mensahe sa mga kababayan natin? Go ahead po, Senator. Simple lang, 2 words lang, vote wisely. No? Napaka-importante. Ano lang, parang karugtong lang is, ang nakataya rito, hindi na yung sa aming henerasyon, kundi sa mga anak namin at susunod pang henerasyon ng mga Pilipino. So, vote wisely. Ayan, maraming salamat Mr. Senator sa mga naibahagi po ninyo dito sa ating panayam ngayong tanghali sa Bombo Network News. Mga kabombo, mga Kastar Nation, nakausap po natin si dating Senador Panfilo Ping Lacson at ngayon ay tumatakbo muli para sa Senado at yan mga kabombo, ang mga naibahagi po niya, mga dikain sa kanyang muling pagsabak dito sa 2025 midterm elections. Oras natin mga kabombo at mga Kastar Nation, 17 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Marami pa tayong mga balita, susunod na. Ito ang ating West Philippine Sea. Bawat lundo at alon ay ang paglayag at paglaya. Subukan man ang kalaban, hindi natin tatanggaping apihin tayo sa sariling karagatan. Kaya't ginawa ko ang Tolentino Law para kilalanin ng buong mundo na atin ang West Philippine Sea. Ipaglaban natin ang Pilipinas. Ating karagatan, karapatan at kinabukasan. Tolentino, Senador. Bombo Sports News. Mga kabombo, bumawi ng panalo ang Cleveland Cavaliers sa Indiana Pacers sa pagtambak ho ng nasa 22 big points sa Game 3. Hindi pinaporma ng Cavs ang Indiana mula sa umpisa hanggang matapos ang laban. Sa kabila huya ng pagtatangka ng kupunan na gumawa ng comeback simula sa second half ng naturang laban. Pinangunahan ni Donovan Mitchell ang Cavaliers at kumamada ng 43 points at 9 na rebounds, habang pinangunahan naman ng power forward na si Evan Mobley ang depensa ng Cavs sa kanyang 13 rebounds at meron din siyang 3 blocks at 3 steals. Bagamat kapwa nakapagpasok ng 32 points ang dalawang kupunan sa unang quarter, ngunit sa second quarter mga kabombo ay nangulelat na ang Pacers sa tanging 13 points ang nagawa nilang iposte bilang ganti kung mamada naman ang Cavs ng 34 points daan upang itala ang 21 big points sa pagtatapos ng first half 66-45. Napanatili na ng Cavs ang double-digit lead hanggang matapos ang laban at napahiya ang Pacers sa sarili nitong home court. Hawak ang 22-point lead, 126-104. Sa panig naman ng Pacers, nalimitahan lamang sa 4 points ang all-star guard na si Tyrese Haliburton at kasama ang 5 assist na kanyang nagawa. Nasayang naman ang 18 points at one-time champion ho ang gumawa nito na si Pascal Siakam kasama ang 23 points ng reserve na si Benedict Mathurin. Muling gaganapin sa home court ng Pacers ang Game 4 sa pagitan ng dalawang team at inaasahan mga kabombo at ang mas maaksyon na laban ng dalawang kupunan sa mga susunod na paghaharap dyan sa hardcourt. Bombo Police Report. Meron hong pamamaril na nangyari dyan sa bahagi po ng Hilagang Luzon. Maki-update tayo kung ito ba ay may kinalaman sa eleksyon. May balita ang Bombo Radio Tugay Garaw. Patuloy na iniimbestigahan ng pulisya ang pamamaril patay ng riding in tandem sa 72 years old na punong barangay ng Barangay 2 in Rili, Cagayan sa loob mismo ng Barangay Hall. Ayon kay Police Captain Sheila Joy Fronda, ang information officer ng PNP Cagayan, sa initial na investigasyon ng pulisya, sinundan umano ng suspect ang kapitan hanggang sa Barangay Hall at habang nakaupo ang kapitan ay pinagbabaril siya sa likod.
Agad na tumakas ang suspect at sumakay sa isang motorsiklo na walang plaka na minamaneho ng kanyang kasamahan at pumunta sa direksyon ng Barangay Roma. Agad namang itinakbo ng Enrile Rescue Team sa isang ospital sa Tuguegarao City ang biktima, subalit idineklarang dead on arrival ng attending physician. Sinabi ni Fronda na agad naglatag ng high-risk checkpoints ang pulisya at nagpakalat ng flash alarm sa makalapit na PNP units. Kabilang ng Isabela Police Provincial Office sa layuning agad na mahuli ang mga tumakas na suspect. Kasalukuyan na rin nire-review ang CCTV footage sa Barangay Hall sa pag-asang makilala ang gunman at makakuha pa ng karagdagang ebidensya sa krimen. Samantala, naniniwalang pamilya at mga kamag-anak ng kapitan na politika ang motibo sa pamamaril. It's another big challenge sa ating pong mga Cagayano Cubs dahil if according po sa ating pong buting provincial director, if hindi po natin na mareresolve ito within 24 hours, ay expected po ma-activate na naman po ang panibagong SITG para nga po dito po sa insidente na ito. Agad-agad po na nag-deploy ang ating pong regional director ng additional na pwersa para po ng kapulisan para nga po sa Enrile. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Rubia Way Ibay nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, ito namang storage area ng Commission on Elections San Agustin, Isabela, pinasok ko ng mga hindi pa nakikilalang sospek. Ilang mga elections material, nasira. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan niyan ng Bombo Radyo Kawayan. Pinasok ng hindi pa matukoy ng mga suspect ang storage area ng tanggapan ng Commission on Elections o COMELEC San Agustin, Isabela, kung saan nakalagay ang ilang mga election materials na gagamitin sa halalan sa Mayo 12. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Atty. Manuel Castillo, ang Provincial Election Supervisor ng COMELEC Isabela, sinabi niya na batay sa ulat ng election officer ng bayan ng San Agustin ay mayroon umanong nasira ng mga election boxes. Dahil dito ay nag-request na umano sila na kung maaari ay buksan ang mga nakasil na election paraphernalia, paunahin na ang mga laptops para sa inventory upang makita kung mayroon bang nawawala upang magawan agad ng paraan. May mga contingency items naman anya sa tanggapan ng Provincial COMELEC kaya agad na mapapalitan ang mga kagamitan na nasira. Matapos ang gagawin nilang inventory ngayong araw ay muling isisil ang mga kagamitan at pipirmahan ng mga kandidato. Sabi nga, mayroon na sasabi, baka nagdududa sila kung baka naman may laman na yung laptop. Makikita pa lang natin yan doon sa canvassing kapag nagkaroon na makikita natin kung may initialization report yan. Ang initialization report, katulad ng ACM natin, makikita kung may laman nga yun sa pamamagitan ng pag makikita mo yung report kung may mga boto bang nakalagay doon. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Berbas. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo. Bombo! Isa sa batas ko po ang 14-month pay para may pangmatrikula sa kalagitnaan ng taon. Ipagbabawal po natin ang fake news, agarang takedown at pananagutin natin ang nagpapakalat nito. Para sa tamang pakikipaglaban sa illegal na droga, palalakasin ko ang rehabilitation at preventive education sa kabataan. God permitting, kapag ibinalik niyo po ako sa Senado, hindi ko po tatanggapin ang sweldo ko ng 6 na taon. Sa halip ay ibibigay ko sa mga mahihirap na estudyante para sa kanilang edukasyon. Tito Soto, number 59 sa balota. Karagdagan pa sa mga balita, ito mga kabombo, yung National Grid Corporation of the Philippines nagsuspindi ng maintenance works habang nalalapit ho itong panahon mismo ng eleksyon. Alamin natin ang hakbang dyan ng naturang tanggapan. May ulat ang Bombo Radio Iloilo.
Mananatiling suspendido ang mga construction at non-critical maintenance activities ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP hanggang Mayo 16. Nagsimula ito noong Mayo 5 kaugnay sa contingency plans na itinakda ng Commission on Elections para sa national at local elections kung saan tinitiyak na walang magaganap na power interruption. Tiniyak din ang tuloy-tuloy at maaasahang transmission ng kuryente hanggang sa canvassing at proklamasyon ng mga nanalo, kaya pansamantalang ipinagpaliban ng mga maintenance works at shutdowns. Sa panayam ng Bombo Radio kay Regan Alcantara, lead specialist ng National Grid Corporation of the Philippines, sinabi niyang kung sakaling magkaroon ng hindi inaasahang pagkawala ng supply ng kuryente, mayroong quick response teams na nakaantabay at preposition sa iba't ibang lugar sa Panay na naka-duty 24/7. Naka-standby rin umano ang mga piloto mula sa aviation services upang agad na makaresponde kung kinakailangan. Aniya, nakikipag-ugnayan sila sa buong power sector para sa maayos at tuloy-tuloy na daloy ng supply ng kuryente para sa halalan. Umapila rin ang kanilang tanggapan sa publiko na iwasan ang pagpapalipad ng saranggola malapit sa mga kable at poste ng kuryente. Maaaring makuryente, magdulot ng sunog o maging sanhi ng power interruption kapag may saranggolang sumabit sa kable. Basically, we're all set. We have been doing a lot of pre-election maintenance works the past months, part of our preparation. Naka-ready na sila. Ang mga quick response team, naka-double manning na sila, And sa linya naman, sa transmission line group, may prepositioned areas, na nakabantay, 24/7 man, Para sa Davao 2025 update, mula rito sa Bombo Radio, Iloilo. Ako si Bombo G. Sapadios para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, eto namang lalawigan ng Bohol. Ipapakalat ho ang nasa mahigit 2,400 na law enforcement personnel kaugnay pa rin yan sa nalalapit na halalan ngayong taon. May buong detalye dyan ang Star FM Cebu. Aabot sa kabuuang 2,483 na tauhan mula sa iba't ibang law enforcement agencies ang ipapakalat sa lalawigan ng Bohol para masigurong ligtas at maayos ang pagsagawa ng halalan sa Lunes. Inihayag ni Bohol Police Provincial Office Spokesperson Police Lieutenant Colonel Norman Nuez na ang mga ito ay kinabibilangan mga tauhan ng pulisya, Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard. Sa nasabing bilang, sinabi pa ni Nuez na 1,810 na PNP personnel ang i-deploy para sa eleksyon kung saan nakadeploy na ang mga ito, kasunod ng send-off ceremony noong Webes, Mayo 8. Binanggit din ito na nagpadala sa lalawigan ng 200 personnel mula sa regional headquarters. Samantala, ibininyag nito na wala naman umano silang na-monitor na terrorism-related activities sa lalawigan, gayunpaman ang kanilang intelligence team ay nakalatag na. Sa buong lalawigan ng Bohol, nasa 7 listahan naman ang isinailalim sa election areas of concern, kabilang na ang Tagbilaran City, Buena Vista, Inabanga, San Miguel, Trinidad, Tubigon at Ubay. Sa kasalukuyan ay wala naman umano silang na-monitor na election-related incidents kaugnay sa 2025 elections. Special Force, 50. So in total, 1,810 police officers. And this will be compensated by our partners from the AFP. They will be deploying 317 personnel. Now, 28 locality i-deploy AFP teams ng Bureau of Fire Protection nag-deploy sa 259 personnel. So total deployment is 2,483. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa Davao 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the number 1 in most trusted radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Maritong matunghayan, hindi lamang sa mga AM stations ng Bombo Radio Philippines. Nariyan din ang ating FM stations, ang Star FM stations. All over the country po yan mga kabombo. At dyan sa bahagi ng Mindanao, matutunghayan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines. Unahin ko dyan sa Davao Region dahil nariyan ang Bombo Radio Davao at Star FM Davao. Doon naman sa Northern Mindanao, Bombo Radio Cagayan de Oro. Habang sa Caraga Region, Bombo Radio Butuan. Sa Soc Sargent Region, nariyan ang Bombo Radio Jansan. Habang sa bahagi naman
ng Coronadal, South Cotabato at maging dyan sa Sultan Kudarat area, nariyan naman ang Bombo Radio Coronadal. Para naman sa Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood na ang Bombo Radio Malaybalay. Para naman sa mga Chabacano, masusubaybayan na rin ang ating news and entertainment station, ang Star FM Zamboanga. Sa mga nasa Zamboanga del Norte naman, nariyan ang Star FM Dipolog. At sa Central Mindanao at Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. Mga kabombot ka, Sir Nation, bago tayo magtapos, sama-sama muna tayong manalangin ng Orasyo Impirata for the Nation. Heavenly Father, you led your people out of Egypt from slavery to freedom. In Jesus, your beloved Son, you led us from death to life through his paschal mystery. And by the gift of the Holy Spirit, we humble ourselves before you today, trusting in your promise to heal our land. Stretch forth your mighty hand once again and lead our nation. In this time of crisis, conflict, and confusion, let the light of truth shine like a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night to guide us along the path that leads to unity and peace. Make justice gush forth like water from the rock, quenching the thirst of victims, cleansing wounds, and opening the way to healing and reconciliation. As you fed your people with manna in the wilderness, satisfy our hunger for righteousness, that we may cease to crave for power, wealth, and selfish gain. Soften hearts, hardened like Pharaoh's, and open eyes blinded by greed, that our love for our country may triumph over all political loyalties and personal interests, and we may learn to see each other not as allies or enemies, but as we truly are brothers and sisters all. May this Jubilee year inspire us to journey together as one people. Let this be our Passover, from lies to truth, from cowardice to courage, from injustice to righteousness, from division to unity, from despair to hope, from selfishness to love. May this time of renewal enable us to discover again our greatness as a nation and our dignity as a people so dear to your heart. We ask this in the name of Jesus, our Paschal Lamb, who leads us through the cross from death to new life. Amen. Our Lady of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa takna, sining alauna, balik na diri sa pagkapangalagad sa bumuan ay sudto sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Bangin ko po naton karon sa sining matinion si Mama Inday Raisa Trenyas sa paghatag man sa dugang sining mga ihibalo kag impormasyon kag subong man sa aton sining iyang mga kauturan sa sining palabuton nga eleksyon. Ma'am Raisa, si Bombo Cham, live ikaw sa bumuan ay sa Udto. Good afternoon, ma'am. Yes, bumbon siya mayong ugto kag sa tanan nga tagpalamati sa Bombo Radio mayong ugto gud din yung tanan. Nga ginapanawagan gid ni Ma'am Raisa kag sambilog sini iya nga uswag team nga dapat straight gid ang pagbuto sa mga butante. Yes, bumbon kay actually nakita gid nato no ang pag-uswag sa syudad in the past 6 years kadamo kay developments na tabo. Ang aton nga naobra sa healthcare sang aton nga grupo kaupod kay Mayor Jerry Trenyas sa kag sa partnership kay Vice Mayor Jeffrey Ganson, nakaobra kita sang usbag dialysis centers no. May ara kita diri sa San Isidro Haro kag didto sa Isbaluarte. So tanan nga kinahanglan magpa-dialysis basta taga syudad ka, libre ina Bombo Cham. Aside sina, nakaobra pagid kita ang Team Uswag no.
with the leadership man ni Mayor Jerry kag ni Vice Jeffrey ang aton nga mga USPAG rehabilitation centers para ini sa mga stroke patients. Kay balaan man naton kung kisa ang iban hindi na bombot sa makapa-rehab. So dako gini nga bulig kay para menos gastos makapa-rehab sila after sila na stroke pag maging mobile man sila. Dako pagid ang bulig constraint ang grupo Bombotsam kay dasig ang mga programa kay isa lang ang direksyon pareha sa aton nga mga daycares na upgrade ta na mga daycares naton kag sa babaw may mga libraries kita kag study hubs no nga may mga internet, computers libre na para sa mga kabataan naton. Kung kilanlan sila magtuon, jakadto lang sila very comfortable all over the city kay pila ng aton library sugdo na pulo kabilog kay ubragin ni ni Mayor Jerry kag ni Vice Mayor Jeffrey Ganson nga ilaptahon nato no kay para maging available ini para sa mga kabataan naton. Ang developments pagid sang aton nga mga merkado manami na no kalaan mo Bombotsam kung isa lang ang grupo, isa lang ang direksyon, mas madamo maubra nga mga proyekto. Sang una, ano man lang ang Iloilo City, pero subong grounded kita tanan kay kadamo na gusto diri magkadto. Nangabaga ni sila do last 5 years wala isa kabalik subong do di na nila makilala ang syudad. Ang sa kadlaw Bombotsam may mga bisita halin sa FEU University kay nagalibot sila di para sa mga pagtaon nato no kay maobra sila libro. Hambal nagaagi sila sa Diversion Road namangkot sila ano na mga tanong ginabaligya kay diri pa lang kuno sa Iloilo City bilog na Pilipinas ang ila gina libutan natahuman sila sa aton nga Diversion Road kag mga dalan kay nga katahom gid very green, very clean and very livable. Hambal nila daw gina-consider na namon diri kami ma-retire kay katahom na gid sang Iloilo City. Alright. So, manami ang tandem ni Mayor Jerry Treñas, ni Papa mo, kag ni Vice Mayor Jeffrey Ganson, kag sa mga kopdanan nyo pa nga mga konsihal. But this time, sa imo sining termino, kung hatagan ikaw sa kaygayunan nga magpamuno sa syudad sa Iloilo, katandem mo man gyapon si Vice Mayor Jeffrey Ganson, kaupod sang 12 ka mga konsihales sa mas panamion pagid ni Inday Raisa ang pagpanerbisyo kag tutukan pagid ang dugang nga development sa syudad sa Iloilo. Yes, Bombotsam. Pero ang aton subong nga focus para pagid sa pamilyang Ilonggo. Mga programa nga direkta gid sa pamilyang Ilonggo diri sa syudad. Balaan man naton nga si Vice Mayor Jeffrey Ganson sa ginang original proponent ng Iloilo City College. So ang amon na nga plano kay puno na daang sa Molo, ang amon nga handom Bombotsam maubra isa pa ka campus para sa Iloilo City College naton. Ibutang na naton dito sa Fort San Pedro kay para mabuligan pagid ang ato ng eskwelahan kay kung makadugang kita mga classrooms mas madamo pagid kita scholars mahatagan nga mga kabataan. So amo na isa naman ka priority Bombotsam no ang free college education para sa kabataan naton. Kagapon na gali, Ma'am Raisa, may ara sang groundbreaking agin patigayon, may kantanan sa paghatag sang mga pamalay naman. Yes, Bombotsam. Ang kagapon, nag-groundbreaking si Mayor Jerry Treñas kay si Vice Mayor Ganson para sa aton nga pabahay para sa pigado naton diri sa syudad no kay ginamake sure gin sang aton nga grupo nga mo gid prioridad. Kag ang aton nga handom nga kada Ilonggo sa pila kadlaw may matawag nga aton gini nga duta kag gini nga balay. So dako gini nga bulig Bombotsam kay since 2010 pagkabalik ni Mayor Jerry Treñas ang 2019 ang last pagali nagbakal mga duta para relocation site sa syudad was ang 2010 pa. So gininventaryo na nila kagin prioridad man ni Vice Mayor Jeffrey Ganson nga mamakal na duta nga mga relocation sites para mga balay sa mga pigado diri sa
sudad sa Iloilo. So dako gini nga bulig ang partnership ni Mayor Jerry Treñas kag ni Vice Mayor Jeff Higginson kay nakita nato ng prioridad nila isa lang. Kag kung isa lang ang direksyon, madamo gid ng mga Ilonggo makabenepisyo sa mga programa kag proyekto. So definitely ma-rise up gid ang Iloilo City kay padulong na kita sa pagpasiguro man nga wala sang mangin homeless diri sa syudad with this kind of projects, Ma'am Raisa. Yes, Bombo Cham, kay may gina-target kita ni pila ka mga ektarya nga balaklon kag hindi na ni Bombo Cham parehas ang unang layo ang mga areas. May iba na nga ari lang di sa Sambag, dag-uman na pa sa syudad, may ara man sa Molo, kaya pala we will make sure na accessible ang atong mga development sites. And hopefully, ang atong handom nga ang tanan nga Ilonggo, may ara gid matawag nga ilang nga balay kag ilagid nga duta, makamit man nato ang atong handom. Alright, Ma'am Raisa, saluat hatagan ko ikaw sang kaygayonan nga magpalabot sang mensahe sa mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo, hilabi pa sa Lunes na ang binutuhay. Yes, sa tanan nga tagpalamati isang Bombo Radio, lapit na ang eleksyon sa Mayo 12 na sa Lunes na. Binagbinagon din naton ang aton botoon, lantaw naton ang grupo nga may first of all, may track record, may hora, kag may integridad. No? Nakita natin nga ang development ng syudad madasig. Hindi na taguro gusto magbalik pa kung anong siyang natabo sa una. Amo na gusto lang natin nga ipadayunon pa ning kauswagan sa syudad kaya hindi lang di mag-unsat ang aton handom. Ang aton nga handom nga manging kilala ang syudad hindi lang sa bugos nga Pilipinas with subong nga gina-benchmark na kita isang tanan nga mga munisipyo, probinsya kag mga syudad. Ang aton handom maging modelo pagid ang syudad naton sa bugos nga Asya. So kung buligan naton ang aton grupo nagapatigid ako nga magapadayon gid ang pagsuswag sa syudad. Alright. Thank you so much, Ma'am Raisa, sa imo siniiyang tiyempo ginhatag diri sa Bombo Radio. Good afternoon and good luck. Thank you, Gid Bombo Sam, kag sa tanan nga tagpalamati. Mayong hapon, Gid sa inyo tanan. There you have it, si Raisa Treñas, mga biyan, ang nagapapili nga mangin alkalde o nagapapili bilang alkalde sa syudad sa Iloilo. Igindiga ni Ma'am Raisa kung nga nagakadapat nga straight gid ang buto sa ila siniyang grupo bangod man sa mga development nga ginadala sini kag padayunon sa ila man siniyang mga proyekto kag tinutuyo sa bahin sang syudad sa Iloilo. 10 minutos na nakaligad sa takna sining alauna diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. Standby man sa aton sining mga kauturan sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sining pangalagad. Istoryahan man naton isa sining natabo bala karon na mga kasimanwa sa palibot man sa probinsya sa Iloilo kay madata ang ginaligar nga vote buying. No, bisan sa diin ka lang maglisod o may kasubong sini iyang complaint. Batok iya sa ginaaligar sining vote buying. May mga sobre nga nagagulwa, may mga pangalan sa mga kandidato kag may cash nga na-recover or ginapakita. Pamatod nga ti mayara sa vote buying. Anyway, standby kay may pipila pa kita ka mga mangin guest man karon diri sa aton sining nga pagapanglagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. Unahon ko na balita nagikan sa kay Bombo Jomar Villa diring ginaligar sining vote buying standby sa aton sining mga kasuma. Check ta si Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Bombo chat na tigay na itong direkro mapakigangutan ang San Joaquin Municipal Police Station. May kantanan ini sa report no nga ginapahayag may ara sang nagakatabo sining vote buying sa nasambit sining banwa sa diin may ginpadala sining mensahe o kun ning raragway diri sa Bombo Radio ngati may ara sang pangalan sang mga politiko
kag may ara sang minifan kag tumbler nga tiya mo nang kurong panagtag. Sunod diri kay ako na pakigangutan naton diri karon ang hepe no ang chief of police sang San Joaquin Municipal Police Station sa persona diri karon ni Police Captain John Clester Ledesma. Kung sa dito sunod sa tungdan way pa sila sang information nga nabaton o kung may nagpablatter abi sa ila no nga nagpalabot nga may ara sang vote buying sini nga katabo bubutsam pero ti sa ila sini nga part no once kon may mga report abi sa nga gitawag sini nga vote buying nagpasalig man ang PNP nga gilayon nila ni nga respondihan kag once kon may ara sila sa makita sini nga ebidensya especially kon caught in the act dara karon nga madakpan nga may ara sa nagpanagtag sa nga kwarta so mahimo nilang arestohon unless kon may mga ebidensya lang i-present ang tagreklamo o kung mismo ang pumuluyo kay ti pwede man sila ng kamakaplater bubutsam so dapat may supporting documents no kangay sa mga dugang sining ebidensya kay once kun may ara lang sang sining picture no nga kwarta kag may mga tumbler kag kun kulang ang mga dokumento o kung supporting documents hindi siya enough abi no kung mapag-o ng ebidensya ang mahambal nga may ara sa vote buying nga nagkakatabo sa nasambit sini karon nga banwa bumbutsam parib lang unang kabahin sa pahayag ni Police Captain John Clester Ledesma. Kita nga mga pictures and videos circulated sa ating social media, sir. We already conducted investigation regarding that incident, sir. Allegedly, may ara nga vote buying no, sa ating area. No? So, ginapanawagan na natin, sir, no? ang pumuluyo o kung ang certain individual nga kung magreklamo sila regarding sa amo na no? Open ang opisina sa San Joaquin Municipal Police Station together sa office ang atong Comelec no to feature kag itender ni sila ang mga magareklamo sir. Okay. Oo. So bali anong investigation sa ginobra naton Captain Ledesma? So amot sir no nagpakandak na kita no together sa aton nga intel officer sir to validate this information nga naga-circulate sa social media. So, ongoing pa ito nga sinada, sir, no? So, kung limang kita nga mga ang ginaulat lang namon, ang sir, no? Ang certain individual or groups nga magreklamo sa sining allegation sa vote buying, sir. So, partner sa subong, wala kita recorded incident o kung may nagpablander na individual o kung grupo regarding sa nag-circulate nga allegedly is vote buying. Na batian si Police Captain John Clester Ledesma ang hepe sang San Joaquin Municipal Police Station. May nagapalabot man diri karon sang mensahe ako nagapalabot sa sining mga laragway nga alleged may vote buying adre na mas may no sang Ahoy Iloilo bumutsam no so napakigangutan naton direkta si Police Michael kun Police Captain John Michael Dalipi ang hepe sang Ahoy Municipal Police Station kay may laragway man sang cash lakip sini pangalan sang politiko kag dasulod sa sobre sining puti. So sunod diri kay Police Captain Dalipi negative naway man sila sang may nabatod sila nga formal complaint regarding sa mo sini karon nga insidente bumbutsam no kag ti sayman ang pahayag nga dapat may ara gid sang enough man no nga mga ebidensya antes nga ti ma-considered nga ini siya ang ginatawag nga vote buying. Panawagan man siya kag nagpasalig nga ti mapabilin man ang kalinong kagkatawhay sa lugar in terms karon sa peace and order situation sa may nasambit sini nga Banwa. Ang Comelec sa may Banwa sang Ahoy nagpanindugan man nga ti wala pa sang kumpirmado sang sining kaso sang ginapahayag sini nga vote buying sa nasambit sini nga Banwa bumutsam. Pare si Police Captain Daripe ang hepe sang Ahoy Police Station.
So ang nag-circulate sa buong sir sa sa social media may mga ginaaligar nga vote buying sir. Dire sa aton sa Ahoy Municipal Police Station kag sa aton Comelec diri sa Ahoy wala kita sir sang formal complaint nga nabaton regarding dira sir. Okay. So, balik, although nga tiwa isang formal complaint sa part nyo, sir, may investigate ka mo gyapon, sineng? So, sir ang sa proseso abi sir ni Comelec para makonsider ang isa ka ginaligar nila sir nga vote buying. Dapat sir may ara sa kita sang complainant, witnesses, ang affidavit nila sir, sang complainant kag witnesses, then with the corresponding picture sir or videos sang daw anay or sang ila ginasugid nga vote buying sir. Talikon mga mula ni mga picture, may kwarta kag pangalan, do hindi siya ba, no? Doon din sa mga... Possible hearsay, sir. So dapat sir matabo sila kung may makita sila, may mabahadaho silang kwarta kag may pangalan ka politiko, anong obrahon? Kung buot, dapat may ara sila hawid na pictures, kag willing sila sir nga mag-file sang complaint together with their witnesses sir. Kaya ma-execute na sila sir sa affidavit sir mo. Kaya sir ang pangalan sir nga nagagawa karon sir nga dumay mga imaw nga kwarta to sir? Ay, sir ka sir. Nakita ko ya sir, anonymous man to sir ang nag-post. So, hindi ko sir kambal kung kay sino sila nga partido sir. Okay, pero ang sa akin duwa mo lang ka sa kontrana is mayor, no? Yes sir, duwa sir. Si Police Captain John Michael Dalipe ang hepe sang Ahoy Municipal Police Station. Maglawas din na may information man kita sa pila ka mga kamanuhanan sa probinsya sang Iloilo, pero also di ang kabahin sa payag sang IPPO do ang may ara pa lang sa formal complaint ang natabo ni sa may banwa sa Dueñas Iloilo kahapon babutsam kung saliti ang parto sang magtimbang sining bahin ang nagpa-blatter no sa bahin sang Dueñas Municipal Police Station babutsam. Alright. So, lakip sini, dalawang lang ang latest update. Balikan ta kakaroon parte sa Uton, Joms? Balikan tala siguro, no? Ang parte ni sa Uton, Iloilo. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kida Bombo Jomar Villa sa imo siniiyang follow-up report. Kung si Comelec Chairman George Erwin Garcia pa, siling niya kinanglan naton iyang hatagan gid or make an example, no? Nga hindi na kita maghulat pa sa may mga complaint o kung ano dira. Kay kumo mayara na sa mga nagagulwa sining ebidensya, mahimo na lang kita sang lihok nga mafailan ini sila sa nga nagakaigo man siniyang complaint. O galing kiti naintindihan man naton sa bahin sa aton sini kapulisan nga ginapasiguro man lang nila nga lehitimo man ining mga ginapagwa sini karon iyang mga sahi isang impormasyon. Kay hindi man malikawan nga posible black propaganda ini sa mga kasumpong sang pilaman ka mga politiko nga kung saan may mga nagagulwa siniya karon nga may mga pangalan nila kag pagbakal sang buto or may kwarta nga lakip. Kay kahapos lang gid mo magutod or magprint out sang pangalan abi ni kandidato A and kandidato B, tapos butangan mo lang dira iya sang kwarta, no? Kuhaan mo lang sang picture kag i-post nimo sa Facebook or sa social media, and then may caption dira nga vote buying sa amo sini nga lugar, vote buying sa amo sini nga area, vote buying sa amo sina diri, amo sadto, no? Tuman kahapos. So that is why nga nagapanigurado man ang aton sini kapulisan para nga hindi man sila mag-usik sa ila sini nga tsimpo kung mayara kamo sa nagakaigo sini nga pruweba, no? Ti panindugan nyo kag mag-file kamo sa nagakaigo nga complaint sa aton sini nga mga kauturan. 21 minutos na nakaligad sa takna sininga launa yari karon sa aton sininga linya si former Buena Vista Guimaras sa Mayor Eugene Reyes. Liwat na naman nga magahaboy sa iya sininga kalo sa pagpanerbisyo sa Banwa sa Buena Vista bilang alkalde. Mayor Reyes, sir, good afternoon. Si Bombo Chamini live ikaw sa Bombo Anay sa Udto.
Good afternoon na Bomot Camp, no? Pag sa aton sining nga mga tagpalamati, sa aton sining nga mga pinalangga nga mga kasimanwa, mga binabistahanon, kalakip man sa imo sining mga viewers, no, sa Facebook ag sa malabutan sang sining imo pagwaragwag subong sa imo sining programa. Mayong gapon kit. Concern sa gyapon Mayor Eugene ining sitwasyon dira, may kantanan sa presyoanay balasang kuryente sa Banwa sa Buena Vista. Anong inyo sining sarang mahimo para nga mapanubuan ang per kilowatt hour sang kuryente nyo dira, Mayor? Una, Bomot Camp, ang hindi malipatan siguro sa aton sining mga pumuluyo diri sa Banwa sang Buena Vista kag sa probinsya sang Guimaras nga magin-file kita upod sa kay Atty. Vincent Biases sang kaso sa ERC. Kaga nag-committer na base sa una tong kaso, nag-committer ang Gimelco nga magdugang sila sa isa ka supply agreement sa isa ka supplier na I think from 7 mahimo ining mga 11 megawatts ang ilas ni sarang nga mapatigayon kung sa din mangin stable na ang ining presyo sang kuryente diri sa hindi lang sa Banwa sang Buena Vista kundi sa bilog nga probinsya sang Guimaras. Pero tigi na patigayon pagid naton nga kung pwede hindi lang kita magsalig kundi ara mismo sa aton dira sa aton sining wind turbine nga dira mismo maghalin ang source sang kuryente agud mangin mas barato pagit, no, ang malabutan sa aton sinitagsa-tagsa ka mga panimalay kung dira na mismo mahalin kiti kanugon nga dira gali ang source sang aton sining wind turbine nga hatag sang supply sa iban nga mga kaprobinsyahanan o kung iban nga mga region diri sa Pilipinas. Sang sadra sila nga nagapatigayon mismo operate sa aton sini nga probinsya. So much better nga amos gina-workout naton nga matagaan sing dako nga tension nga ang supply sang kuryente dira na magahalin sa aton wind turbine libigid sa Banwa sang Buena Vista. Madamo na sang nahimo ikaw bilang mayor and at the same time bisan wala ikaw sa pwesto, Mayor Reyes, pagkatapos ang imo siniyang term, sige sa gyapon ang imong pagpaningwa nga makabulig ikaw sa mga pumuluyo dira sa Banwa sang Buena Vista. Anong imo sinisarang nga mapilar karon sa mga kasimanwa mo sa Banwa sang Buena Vista sa probinsya sang Guimaras? Sa aton sini mga kasimanwa dira sa Banwa sang Buena Vista. Possible this is my last fight, no, or our last fight sa patag sang politika. Kung sa diin nagapilar kita sa inyo sining bulawanon nga tagipusoon nga dapat naton siguruhon gid ang palabuton sang aton sini Banwa kaukip man sa aton sini pungsod bangod may national kag local election subong especially sa maabot nga Mayo 12 election. Tanawon gid naton ang futuro or ang basdamlag sa aton sini mga kabataan, sa aton sini mga pamilya kag sa aton sini Banwa. Ang sala, manglipay kita, magabaton kita subong kay nagapanagtagay na sang tig 1,000. Alipay nato ni na 1-2 ka adlaw ang 1,000. Pero panumdumon naton, ang sala naton nga pagboto sa mga tao kung kandidato nga nagapamakal sang boto, base ang pag-antos naton 3 tubtob-anon ka tuig ang sakripisyo sang aton sini mga pamilya kag sang aton sini nga Banwa. That is why nagapangabay kita nga kita maghugpong kag magiliusa para mapasigurado naton nga mangibabaw ang aton sini prinsipyo kag ang aton dungog, no, batok sa gahom sang kwarta nga amo sini ang karon ginahimo sa aton sini makasumpong. So sa tanan-tanan nga mga binabistahan ini pagpanangkat namon na siling ko kaina, this is our last fight sa patag sang politika or sa amon man tanan bangod siling ko sitwasyon nakasandig sa inyo sa palabuton sa aton Banwa kalakip man sa aton probinsya. So ginatugyan namon sa inyo ang palabuton namon kay kami nagaulikid. Siling ko gani bumutsam, no? Ang aton sini resources tamaan kagamay, no? Financially kag sa makinaryas. Pero ginapakigbato namon upod kay Atty. Vincent Biases kag sang amon sining grupo. Ang interest mismo sang aton mga pumuluyo batok sa nagapamigos kag nagapamahog sang aton sini nga mga kasumpong para lamang idusok nila ang nila sini kandidatura. Diri mismo mabatyagan ninyo kung sino ang nagakadapat kag nagakabagay
nga ibutang sa pwesto. Sa nahambal ko man kaina, ang 1,000 o ng 2,000, duwa lang akadlaw to 3 kaadlaw ang pagpangalipay. Pero ang pag-antos, tinuig, 3 to 6 katuig nga magsakripisyo kung magsala kita sa pagpili kag pagboto sang aton ibutang sa pwesto nga kandidato. Akon gid ginapanumdum sa inyo ang programa nga pag-aunahon naton ang aton mga kabataan, ang aton mga katigulangan, ang mga sektor sa aton sini komunidad, ang aton PWD, ang aton solo parents, kag ang aton mga manguma, katawkit man ang aton mangingisda nga mapatagaan sa nagakaigo ng livelihood assistance para sa ila palangabuhian. Diri na sandig ang aton sini nga siling naton para sa mga kasimanwa naton nga mangisda kag sa aton man mga manguma na sandig diri ang ila sini palangabuhian na mahimo sa bulig ninyo kita sarang maka-extend sang assistance tagikan sa gobyerno. All right, ti amo si ni Mayor kabay pa nga pamaagi sina dring pag-apilar nimo makapanuktok man sa konsensya kag tigipusoon sang mga pumluyo dira sa Banwa sa Buena Vista kag hindi gid sila magpadala-dara karon sa epekto sa sining kwarta ining pagpamakal sang boto, Mayor Eugene. Nahambal ko na bombot siya parang dumunin ninyo, no? Halos 22 milyones ang nagtrupa subong adlaw para sa aton sining mga pumuluyo sa mga botante sa Banwa sang Buena Vista. Dini na kwaon sang sining mga kandidato. No? Kung aton padaluman sini. That is why siling ko, dapat magbinag-binag kita anay. Siguruhon naton ang mga kandidato nga dapat kang nagkakabagay gid nga ibutang sa pwesto. Amo na ang akong gusto ipanugyan sa aton. Kay siling ko financially ati wala kami sa among sinakadako nga mga resources, no? Pero sa gihapon sa nasulit ko na kag nahambal kay na ang interes sang pumuluyo ang ginauna naton anay antes ang personal interest sang isa ka politiko. So dira masaligan ninyo kami nga kami ang kausa nga ginapag-away namon para sa inyo kid. Labi na sa aton dira nga mga market nga nagaproblema subong sa aton sini mga tricycle drivers, no? Kadamo pa si mga problema nga ginapangatubang apang wala ini sila mabalikdan. That is why kinanglanon naton ang pag-priority sa sini nga mga sektor nga matagaan sing dako nga tensyon kag solusyon ang ini mga problema nga sa karon pila ginapangatubang dira sa Banwa sang Buena Vista. Pinapasigurado namon nga sa inyo ang una namon nga himuon ang solusyon sa tina nga mga problema nga ginapangatubang ninyo sa tagsa-tagsa ka mga sektor sa Banwa sang Buena Vista. Good afternoon, Mayor. Thank you so much for your time. Kag good luck sa palabuton sining nga Lunes nga adlaw sa eleksyon. Salamat man babutsyam kag sa aton mga kasimanwa dira sa Buena Vista, no. Numero 2, sa mabot nga Mayo tusig eleksyon ang inyo kubos nga alagad, no. Former Mayor Eugene Gallo Reyes. Salamat gid kag mayong hapon sa inyo tanan-tanan. There you have it, si former Mayor Eugene Gallo Reyes. 30 minutos sa nakaligad sa takna sininga launa sa aton sininga pagpanumbalik ka Banwa. Sa mga kabumbota, atensyon na pabalon ko kamo nga mayara sa road closure pati gayunon ang Traffic and Transportation Management Office ha. Kag lakip na sina diri ang latest karon sa sining pagpangusisa man sa Bombo News Team ay kantanan sa pagkasapo sang anak sa sulod sang ano ni siya kanal away na sang kabuhi karon ginasuspitsuhan ang amay mayara sang kailabtanan or ihibalo sa kamatayon sang iyang sining anak kay may ano ini siya may hanog ang iyang sining guya kag may mga tinulo sang dugo sa iyang sining atil. Ginusisa sa Bombo News Team, istoryanta ni pagbalik sa Bumuanay sa Udto pagkatapos gilamang sa pila ka importante nga mga panumdumor. Kiko Pangilinan po. Tumatakbo ko para sa mga naniniwala na may pag-asa pa ang Pilipinas. Na maaaring manalo ang lumalaban ng patas at hindi magnanakaw. Para sa mga naninindigan pa rin sa mabuti, totoo at matino. Tulungan niyo akong ipanalo ang tama. Kiko Pangilinan para sa Senado, number 51 sa balota. This political advertisement by Kiko Pangilinan is paid for and by Francis Pangilinan, AGS Building 446 EDSA Guadalupe Viejo, Makati City.
Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man ang imo nga kalatuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa amo nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imutil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct? Tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang please, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kun paghugas sang kinanan o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa portahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kun anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Diri sa pagpangalagad sang bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Diri man sa aton sining palatuntunan na mangin kaupod naton karon sa aton man sining pagpalayag ang pila pa ka mga opisyales man sang gobyerno. Maghatag man sang palinton sa aton sining mga kabombo, no? Istoryanta na diri man sa aton sining pagulupdanay sa palatuntunan na bombohanay sa udto. Ginakibot sang tanan ining balita karon may kantanan sa isa ka persona nga nasapwan nga wala na sang kabuhi sa sulod sang do drainage di siya, no? Or kanal dira iya sa may banwa sang Oton.
Sang ginhusisa sang aton sini kapulisan, ginasuspitsuhan sini nila nga mayara sang ihibalo natuhoy sa sining kamatayon sang ang biktima ang iyaman ng sini kaugalingon nga may bangod man sa pagpanghusisa sang pulis. Natukiban nga may mga lagob iri sa guya kag may mga tinulo sang dugo sa tiil sang amay. Rason nga ini siya ang ginadala sa police station para nga imbestigaran. Now, standby kay tutukan kag isa-isaon man naton karon ini mga impormasyon. Diri man sa aton sining pagpangalagad. Kag may patigayunon man sining road closure sa aton sining mga kasimanwa sa bahin karon iya sang mga dalanon sa bahin sa city proper area to give way sa sining pagbinuntuhay man sa Lunes nga adlaw Mayo 12 tuig 2025. Standby sa aton sini nga mga kabombo diri man sa aton sini karon iya nga pagpangalagad dalakuan sini nga mga balita kag impormasyon ang aton man sini nga pagatalakayon sa palatuntunan na bombohanay sa udto. Standby ang oras naton 38 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga launa diri man sa aton sini nga pagpangalagad. Ginanganangan naton ang linya karon ni Senator Amy Marcos sa hatagman sa pila ka mga panuaron sa pila iya ka mga impormasyon, no? May kantanan sa pag-endorso sa iya sa mga nagkalain man sini nga personalidad kag sa aton man sini mismo nga Vice Presidente. Apisar nga hindi man lipod sa ibalo sa aton sini nga mga kauturan nga hindi mayong pagtamdanay sang presidente kag ni Vice Presidente amuman kag sa bahin karon sang House of Representative nga si Congressman Martin Romualdez. Ti nakibot kita nga may isa iya ka Marcos nga yara nagapabilin sa gyapon, no? Sa bahin sa pagsuporta sang mga Duterte, particularmente sa kay former President Rodrigo Duterte and Vice President Sara Duterte Carpio. Ano ihan ang istorya sa likod sila diri sa aton sa karon nga pagpangalagad. Standby kay husisaon naton ida diri man sa palatuntunan na bombohanay sa udto. 40 minutos na ang nakaligad sa takna sining launa. Standby, check naton ang balita kaupon man karon sa kay Bombo Angel Tan agud maghatag man sa aton sang dugang sining palinton kag impormasyon may kantanan sa sining padigayunon nga road closure diri man iya sa bahin sang syudad sa Iloilo in line sa May 12, 2025 elections. Standby kay check naton ina diri man sa aton sining karon iya nga pagpangalagada. Ang road closure sa diin, no, para nga mahatagan ta sa giyaman temprano pa ang aton sini nga mga kabumbo para karon sa bahin man iya sa mga kauturan naton nga magpadulong sa tagsa sini ka mga presinto. All right, standby sa aton sini nga mga kauturan diri man sa aton sini nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Okay na sila Bombo Omel? Sa aton sini nga mga kauturan. Standby kay ginanganangan naton ang linya karon sang senador kag subong man na manging kaupon naton aton sini nga sister station ang Bombo Radio Davao sa paghatag man sang mga kaygayunan kaupod diri karon sa kay Senator Amy Marcos. Samtang sa aton sini nga mga kabombo sa liwat nga palinto naton, no, kung may mga yara bala sa vote buying dira nga mga information o kung anuman sini nga mga impormasyon nagainitay nga sitwasyon dira karon sa mga politiko, mga supporters sa politiko, ihatag ang impormasyon diri sa Bombo Radio, no? Mag-message kamo sa amon sini nga Facebook page ang Bombo Radio Iloilo 837 kHz. No, ukon na magpadala sa mensahe, magpanawag diri
sa istasyon sa Bombo Radio gud nga matagan naton sa nagakigo sining impormasyon, no, kag makabulig man kita sa anuman sining iya nga mga assistance dira nga sarang naton nga mapatigayon kag maubra man bilang kita sa bahin karon iya sa media. 42 minutos na nakaligad sa takna sining launa diri sa aton sining pagpangalagad sa palatuntunan na bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Ang money ban sang COMELEC, no, sa aton sining mga kabombo, nangin rason sa pagpatigayon or pag-put up sang madamo sini nga checkpoints sa palibot iya sa nga region. Ini para nga mapasiguro nga wala sang kwarta nga makasulod or posible magamit sa vote buying during sa midterm elections. Amo sini banwa ang ginpahayag ni Attorney Dennis Sausan nga ining pag-angkon, pag-transport or pagdala sa nga cash nga masobra 500,000 ang ginadumilian sa duwa kadlaw antes pa man ang eleksyon. Dugang pa ni Ausan nga ining money ban, no, ginaimplementar for the first time kay ang tinutuyo sini nga mapaiway ang vote buying kag mga election-related na bribery. Pero kung lang taon paganin mo sa aton sini nga mga kabumbo, subong sini nga mga tinion, madata na ang mga alleged sa vote buying nga nagakalinabo hindi lamang driya kay sa bahin sang probinsya sang Iloilo, kundi sa iban pagid sini nga mga lugar diri man sa pungsod da Pilipinas. Kag ang iban sini nga ni Banwa nakaumpisa na iya, humalin pa iya sang nakaligad sini nga mga inadlaw. Di mas gintempranuhan pa kuno sini nila ang pagpatigayon sining vote buying or pagpahulag sa ila sining mga tawo para iya nga makapamakal sa boto kag ti malipod man nila no, sa aton sining mga kuturan sa mga otoridad kag hindi sila madakpan. Pero may pipilagi diyan nga nakalusot sini Banwa nga mga information kag amo man sini gani ang gintunaan sang pila sini iya ka mga pag standoff or pagluntad sa standoff just like sa Banwa sang Dueñas, pero ginpanginwala man ini sang ginakusaran sini nga kampo, no, kag sandig sa mga ginpakita sini nga mga ebidensya tidaw makaduluda sandig pa sa aton sini nga mga kuturan nga nakakita bangod man ukot ang sobre pero hindi iya ukot ang kwarta nga sulod sa sobre. Kinumusa na yung sobre tapos ginsundan sa kwarta? Pilagi lamang ina ka mga palamang kotanon. Anyway, sa aton sini nga pagpangalaga this time, we have on the line si Senator Amy Marcos. Senator Amy Marcos, ma'am, si Bombo Champo ito ng Bombo Radyo Iloilo. Magandang hapon po. Mayong hapon, Bombo Radyo Iloilo, kasama Simon ka sa Davao. Nasa Davao ako, kamusta mo na kamong tanan? Yes, all right. I-acknowledge ko po yung sister station natin, yung Bombo Radyo Davao. Bombo Radyo Davao, good afternoon. Hello. Yes, okay. Senador Amy Marcos, ano po ma'am yung kasunod ng inyong mga ICC hearing sa Senado? Ay, sus, ang ginawa ko na lang kasi hinaharang-harang yata, ayaw magsapina ng testigo, ayaw akong tulungan. Kaya ang ginawa ko ay dinala ko yung chairperson's report doon sa ombudsman kasi ang ombudsman naman ang inatasa ng konstitusyon na mag-imbestiga ng kung sino man yung mga opisyal na talagang may kasalanan. So ito nga, dinala ko nung isang linggo at mabilis naman yung ombudsman. Sabi nila, hindi na kailangan mag-imbestiga ulit. Dala-dala ko sa katutak na papel, testigo, transcript, dokumento. At sabi nila, mag-reply na lang ang iba't ibang mga akusado doon. At ito yung ating DOJ, ang Secretary, Remulla. Hello? Yes Hello? po, ma'am.
Yes, sa Secretary Remulla na umamin na siya talaga ang nag-utos sa pag-aresto ni Presidente Digong Duterte. Pagkatapos si Secretary Remulla, si John Vic, kasi inutusan daw niya ng pulis at saka group effort daw sa lahat. And thirdly, of course, Chief of Police Marbil for grave abuse. Ganon din ang paborito natin nga tanan si General Torre. Si General Torre na talagang sobra, kinaladkad pa si attorney, pinosasan si Medialdea, pati si Presidente Duterte, inaresto, lahat inaresto. Kaya't sa palagay ko, yung isa pa si Ambassador Lacanilaw na talagang panggulo din dahil sobrang pagkabakako. Ano ba yun sa Ilonggo? Yung masyadong sinungaling kung ano-anong pinagsabi na hindi naman totoo. At kahit kinontempt natin, pinalaya naman ng Senate President. Kaya mas mabuti na sa ombudsman na siya na mag-imbestiga at mag-prosecute. Alright. May nilabas mo kayong video tungkol sa administrasyon ng inyong kapatid. Pwede po bang ipaliwanag kung bakit hindi Marcos administration ngayon, Senator Amy? Kasi para sa akin, ang gobyerno karon dili na Marcos kay Romualdez ug Araneta at talaga naman problema natin ngayon kasi hindi ko talaga nararamdaman yung pagka-Marcos, yung mga pagdiin sa pagkain wala nang bisa, ang mahal-mahal ng pagkain. Sabi 20 pesos yung bigas, wala naman. Bigay bawi, wala naman nangyari. Tapos yung mag-uuman natin, alam natin sa Iloilo, mga top rice producers kamo, talaga hanggang ngayon ang sitwasyon ng farmers natin, hirap talaga. So parang hindi ko nararamdaman, tapos siyempre Ilocano yung tatay ko, matipid masyado sa budget. Ano ba nangyari sa budget? Naubos na lang sa ayuda, kanina narinig kita, puro vote buying na. Kaliwat kanan na ang vote buying. Sabihin na natin na legitimize, kinhimo nga ayuda, AKAP, MAIP, TUPAD, AIX. Pero vote buying pa rin yun. Kaya hindi maganda talaga yan. Sana napunta sa kalsada. Sana tinapos na yung Halaur Dam. Naku, yung imbakan ng tubig, katagal-tagal na natin inaantay yan. Tapos yung mga overpass natin dyan sa Iloilo, iskandalo pa rin. Kaya lahat yan, sana ayusin na lang at doon na lang pinunta lahat ng budget. Parang nagugulat ako kasi hindi naman yan ang priority ng mga tao. At eto nga, yung utang na loob, kasi ugaling Pilipino talaga yan at yung tatay ko, may utang na loob talaga. At alam ko, yung si Doy Laurel noon, sumama na kay Presidente Cory Aquino. Pero para sa papa ko, may utang na loob siya sa mga Laurel. Sabi niya, wala ako dito sa mundong ito kung wala yung tatay ni Doy. Kaya hayaan na ninyo yan, maski okay lang kasi may utang na loob sa pamilya. Kaya na gugulat ako kay mga Duterte, talaga naman si VP ang laking tulong nung kampanya para maging Pangulo noong 2022. Wala nang tatak Marcos kaya nahihirapan na rin ako. Ayun. Alright. Madam Senator, with your indulgence, merong mga katanungan po dito, yung sister station po namin, yung Bombo Radio Davao. Bombo Radio Davao, with your questions please. Davao. Hearing sa Senado, lahat nakaabang sa susunod na kaganapan, Madam Senator. Ay nako, yung sa hearing sa Senado, nag-aantay ako. Gusto ko talaga na magkaroon ng hearing at isara na itong hearing. Kasi ang problema, hanggang ngayon, wala akong testigo. Hindi sila pumipirma ng subpoena para ipatawag yung mga testigo na kinahanglan. Ang problema ko, wala akong testigo tungkol sa ICC. Sinabi nila, nagulat na lang daw sila na aresto noong March 11. Pero hindi naman sila magulat kasi yung ICC nandito na pala last year pa. Ang problema, wala akong testigo na talagang tinulungan ng gobyerno ang ICC na makuha ang police blotter, ang mga medical records na supposed to be confidential man yan. Tapos may bank secrecy pero kompleto yung bank records. Kaya nagugulat ako sa mga nangyayari pero wala akong makuha na katibayan tungkol dito. So ang problema talagang
nahihirapan talaga ako. Kaya mas maigi yung ombudsman na lamang ang siyang mag-imbestiga. Pero hindi ko sinara yung investigasyon kung meron lalabas pati tungkol sa eroplano. Bakit biglang-bigla, handang-handa may eroplano doon? Nako, hindi naman ako maniwala dyan sa mahiwagang eroplano na handang-handa. So marami pa talaga at ang kinatatakutan ko, hindi naman ito ang huli. Kasi si Presidente Duterte lang nauna pero may balita tayo, may warrant of arrest para kay VP Inday Sara, may warrant of arrest para sa mga pulis, si Senator Bato kasama dun sa 5. So natatakot ang lahat medyo talagang mabigat ito, pati yung mga Pilipino na kulong sa iba't ibang sulok ng daigdig, 1,100 man yan. Lahat sila nangangamba, mamaya hindi na makauwi. Isipin mo, Pilipino, dating presidente, matanda na, may sakit, dinampot pa rin at tinangay. Sino naman ang hindi matatakot niyan? Ang katanungan, may nilabas po kayong video tungkol sa administrasyon ng iyong kapatid. Pwede mo ba nga ipaliwanag sa amin kung bakit hindi Marcos ang administrasyon ngayon? Yes, kasi talagang yung tinutumbok talagang kung Marcos ka, dili ka makiguhiusa sa mga politikong nag-akusar, gipasiugba, o naglupig-lupig sa imong pamilya. Dili mo kaunan ang gisukan nimo para sa politika. Hindi ako maniwala, dili ingon ana ang kabilin sa akon amahan, imported na ang bugas, imported pa ang hustisya. Talagang hindi ako maniwala kasi hindi yan gawain ng tatay ko. Ang gobyerno karon, Romualdez ug Araneta. Dili iton binoto naton nga Marcos kag Duterte. Kaya ako talaga talagang hindi na naniniwala na nasa tamang landas ito. Alright. Maraming salamat po, Madam Senator Amy Marcos, ma'am. Good afternoon. Good afternoon, Champ. At nagpapasalamat rin ako sa mga nag-endorso sa akin, si Doc Willie Ong, na kasama ko na naglalaban para sa Regional Specialty Hospitals. Kailangan talaga niyan sa Iloilo at Davao, makumpleto yung ginhimo ng akong mama sa Philippine Heart Center, Kidney, Lung, and Children's Center. Dapat lahat ng region meron din ganyan. At higit sa lahat ay tuwan-tuwa ako dahil nandito ako sa Davao at kinakampanya ko ni VP Inday Sara, ang galing ng campaign manager ko, bonggang-bongga. Alright. Sige po, maraming salamat. Good luck, Senator Amy. Thank you. Sulit, Senador. Ayaw kalimti, 39 pesos only, 39 sa balota. Amy Marcos po. There you have it, si Senator Amy Marcos. 54 minutos na nakaligad sa takna siningalauna. Para nga may ideya kamoy ibaloon talang balita ni Bombo Angel bla Bombo Omel kay may saradhan nga dalan. Sa aton sining mga kabombo in line sa May 12, 2025 elections. Ano nga mga dalanon ini? Para nga paglabot sa Lunes kadlaw di kita mag salab la. Sa aton sining mga kabombo. Check na to na, standby kay dalikat na ton or ginanganangan na ton ang linya karon ni Bombo Angel Tan sa paghatagman sang dugang nga mga impormasyon so that nga informed ang aton sini nga mga kuturan pananglitan nga magpadulong ini sila sa tagsa sinila ka mga voting precinct sa Driman sa palibot karon sa syudad sa Iloilo. Oras naton 55 minutos na ang nakaligad sa takna nga launa. Driman sa palatuntunan na Bumbuanay sa Udto. Bombo Angel sa report, please go ahead. Preparar na Bombocham ang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office para sa palaabuton ng eleksyon kag deployment sang ilang mga personnel. Sa interview sa Momba Radio, retired Colonel Udarco Garbanzos, ang head sang nasambit nga opisina, yagin pahayag nga nag-deploy sila sang tigduha ni Bombocham ka mga personnel, traffic personnel man abi, sa tagsa ka mga eskwelahan kabahin diri sa around 66 ka mga like area Bombocham with 2 personnels man abi. So no, Sir Garbanzos nga hindi lang mga traffic personnel ang gindeploy nila sa mga eskwelahan Bombocham kundi pati mga personnel sang POSMO bangod ginalaw man diri sa pila ka mga eskwelahan
nga makabaligya ang pila ka mga vendors. Kag ang isa diri sa mga highlights gid nga obrahon nila aside abi bombotsyam sa scheduling of personnel nila nga maga-start from 5 a.m. tub-tub kagabihon na gid, especially diri sa may area sang Jubilee Hall, ining closure sang dalan sa bahin sang Mabini Street from General Luna Street pakadto sa may Delgado Street bombotsyam. Ang exact sini nga area is atubang sang Jubilee Hall nga agin na i-implement diri ang closure order bombotsyam ukon closure sang dalan. Agud ma-accommodate ini siya ang mga salakyan sang mga taga-COMELEC, mga government nga mga salakyan nga ma-source out nila ang dira nga area. At the same time, for security purposes. Pero with this one, ginapaabot nga madamo sang mga tawo ang magadugok, especially from 5 a.m. palang bombotsyam since nga amo sini nga may ara na nga daan nga special abi nga time para sa mga PWD, senior citizen, kag para sa mga kumbaga mga kuan gid bombotsyam mga sector, specific sector from 5 a.m. to 7 a.m. Pero with this one, nagpasiguro ang TTMO nga since last week nakaplano na sila sang deployment plan nila kag ubrahon para sa eleksyon bombotsyam. Pamatian ta bala ang kabahin diri sang nangin statement man ni retired Colonel Uldarico Garbanzos sa atong interview. In relation ini sa upcoming election, no, national and local election na naton diri sa sudad sang Iloilo sa Monday. May mga may mga templates kami nga gina-follow. Una is nag-conduct na kami the other week pa, no, nag-conduct na kami sang ginatawag naton nga on-site inspection, no, sa mga aton 66 ka polling centers, no. Para matanaw naton ang ginatawag naton ining deployment, matanaw naton ang drop-off areas, matanaw naton ang mga reserve parking para ini sa Board of Election, no, sa sina nga mga polling centers, and drop-off parking sang 4 wheels kag 2 wheels, no. Engagement sa mga principal kay kinanglan mo no balaan ang mga specifics like kung ano pang iladra nga obrahon, and then paano kami maka-complement kag maka-assist in so far sa aton nga POSMO and traffic personnel. Sa 66 nga ini ka polling centers, kag may priority nga mga deployment like ang ara gid nga nagaatubang sa aton nga mga main thoroughfares. Kay na-expect naton nga halin ina sa aga hasta gin magabi, dapat may traffic management ka matabo kay madamo ang magabuto. May challenges lang because nga may gin-scheduled ang COMELEC nga halin alas 5 sang aga hasta alas 7 sang aga man para ina sa PWD kag sa mga senior nato, no. So meaning may alignment kami sa among nga deployment since nga amo ina ang ginatag nga period para nga makabuto ining aton nga mga tao nga may special needs, no. And kami ready na kay nag-send off ceremony na kita, final guidance, and may mga contingency. Lastly, amo ning coordination with the law enforcement agency kay ang pulisya nag-deploy na sila sa aton nga mga polling centers starting the other day pa para ini ma-secure ang mga machine, no, nga ara dira sa centers kag amo na ang coordination nga ang traffic, ang PNP, ang POSMO and all other concerned agency dapat may collaboration so that may ginatawag kita ang ginatawag nato ining seamless operation para sa national and local election diri sa sudad sang Iloilo. Sa Monday may closure kita nga pag-implement muna ang portion sang Mabini Street, no, halin ina sa General Luna hasta na ina dira sa Delgado because nga by after lunch, no, i-implement nato nina nga closure because ang final canvassing dira na hiwaton sa aton nga Jubilee Hall 370 or daw dira ng aton nga number of deployment. And
ang amo ni di priority ginahambal ko ang polling centers, no. Ang polling centers amo ini siya ang 66 kabilog, no. Compose ang sulod sang polling centers may mga polling precinct ina, no. So ang sa amo niya we concentrate sa mga polling centers. Per eskwelahan. Sa mga eskwelahan, no. Yes, amo na naging close naton that is exclusive para sa Board of Election canvassers. Di siyempre may COMELEC, may mga maestra, no? And tanan nga ginutilize nga government offices. Nabatian sa mga kabombo naton si retired Colonel Darko Grabanzos, ang head sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office. Alright, so kabay pa no sa aton sini nga mga kabombo. Mangin aware kita sa mga patigayunon man sini nga mga adjustments sa Traffic and Transportation Management Office by Monday, Bombo Angel. So tubang sang Jubilee Hall amo na dira mayara sang closure dira. Kung pwede pa lang likaw-likawan anay naton dira, no? Kay kadamo pa man sang alagyan. Kag hindi man tanan or hindi man madamo sining alagyan ang saraduhan kundi dira man lang iya nga area. Oo, kay ti do Villa Baybay lang man da, Villa Arevalo lang man ang jeep mo Motcham ang Yes. agi pa-exit do la banda is mga private nga salakyan. So muna mas kuan lang guro reroute lang ni siya ang Arevalo nga jeep dito sa may University of San Agustin Bombotcham nga magalabay lusot pa kadto sa bahin sang Molo nga distrito sa mga kabombo naton. Alright. Ini si Bombo Angel Pichillier Tan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo siniiyang follow-up report. 3 minutos na nakaligad sa takna sining las 2. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Iban sining mga balita kag impormasyon ninyo bantayan sa iban nga Manusip Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay isang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tagipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates.
Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan kag ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakasang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga... Ito po si Senator Tol Tolentino. Gumawa ng Tolentino Law para kilalanin ng buong mundo na atin ang West Philippine Sea. Kung payag kayong makuha ang Palawan, huwag akong iboto. Kung okay lang sa inyo maagaw ng China sa atin ang West Philippine Sea, huwag akong iboto. Kung pabor kayong maging bahagi ng China ang Pilipinas, huwag akong iboto. Pero kung ipaglalaban natin ang Pilipinas, iboto niyo po. Number 61 sa balota, Francis Tol Tolentino, Senador. Paid for by Senator Francis Tolentino, Barangay Tolentino East, Tagaytay City, Cavite. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdum ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Rolex, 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 supliko. Nagpasiminto dalan, ahoy, pakadto balasan. Nagpasiminto dalan, halimbarot ang viejo, pakadto San Rafael. Rolex, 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 supliko. Nagpangbakuna libre nga Hep B kag anti-tetanus. Nagpamaltak libre sa mga 35,000 kapitutoy. Rolex, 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 supliko. Nanghatag libre nga knapsacks, bags kag school supplies. Numero 2 sa balota bilang members ng Guniang Panlalawigan, 5th District, Iloilo. Paid for by friends of Rolex Suplico. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung naga masakit, likawan ang pagpreparar sa pagkaon para sa iban.
Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag hindi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyong nga balay. Pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Rolex, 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 supliko. Nagpasiminto dalan, ahoy, pakatubalasan. Nagpasiminto dalan, halimbarot ang viejo, pakado San Rafael. Rolex, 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 supliko. Nagpangbakuna libre nga Hep B kag anti-tetanus. Nagpamaltak libre sa mga 35,000 kapitutoy. Rolex, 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 supliko. Nanghatag libre nga knapsacks, bags kag school supplies. Numero 2 sa balota bilang members ng Guniang Panlalawigan, 5th District, Iloilo. Paid for by friends of Rolex Suplico.
Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan na gaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kun siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Sunog kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, kids. Sa inyo tanan mga kabombo, this is Tita Regine. Welcome sa Saturday edition sa kahapon namang program. It's May 10, 2025. Malapit na ang Election Day. Check ta. Exactly 2 days to go before Election Day. Kapuli na kamo, ara na kamo sa mga lugar nga dapat dira kamo magaboto. Sige, exercise tagid ang aton nga right to vote.
2 days to go before Election Day and diri kita sa kahapon lamang program today. Maga-interview kita sa aton nga winner, si Adele sang Gimaras. Balik-balikan ta ang mga nagkalatabo sa ilang kabuhi. Halin sang una kag sa especially sa duha ka mga kabataan niya nga gin-share niya diri sa aton. Updin ninyo kami and samtang nagaupod ka mo sa amon pwede gid nga makasulat sang inyong mga istorya. Just email your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ninyo ina and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari na ato nga ambahanon para sa inyo tanan. This is from Earl Lorraine Kilarto. Dahilan. Good afternoon. Welcome sa KLP. Tapos lang ang araw, doon mo pa nilinaw. Lungkot biglang dumalaw, nasisilaw na sa buwan. Dahil hindi makuha, mga mata na puro luha. Walang laban ng salita, nawawalan ng hininga. Titiisin upang hindi ka umalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit dito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Tinatangi ang ngiti mo, kaya ayokong mauwi ka sa damdamin na suwi at balutin ng hapdi. Sana ay pansinin ang marahan kong daing, na ako ay ibalik sa ating huling halik. Parang awang na wag kang aalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man may pilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Sa'yo. Earl Lorraine Kilarto, dahilan. Ano ang dahilan mo? Bakit hindi ka pa nakasulat dito sa KLP? Why ka ballpen? Ngita-ngita na daa. Anyway, 25 minutes after 2 o'clock, kag sa aton dira nga mga letter senders, salamat gid and be alert kay ti
After sa ating pag-interview diri sa ating winner, syempre, i-reveal naton ang ato naman nga mangin winner para sa sininga semana kung sa diin nagahulat ang kaangay man nga cash prize nga pa ulion sa aton diri nga winner sinang Adele sang Gimaras 1,000 pesos nga cash. So ari na ang aton nga winner, i-welcome naton diri sa studio sa Bombo Radio si Adele sang Gimaras. Good afternoon, Gid, sa imo, Adele. Mayong hapon. Afternoon. Good afternoon. Pila na ato ni Dad? Pila na ato ni Dad? 62. Pila ka bilog ang imo kabataan? 4. Kumusta ang inyo nga pangabuhi? Isang gagmay pang inyo nga kabataan? Kabataan ko, pigado gid sa amon. Kapamunggo lang ang banak ko. Dason, nagkadto sila sa piyak nga barangay, nagama sang kawayan. Parang ubra kami sa piyak nga barangay, sang balay. Pagkatapos gama, nag-akupar sila sang jeep, sila sang bata ko. At yung karga ang kawayan, babaw dalom. So puno-puno gid ang jeep? Oo, puno-puno. Kaya dason ang binangon, ara pa natungtong sa likod nila sa babaw sang kawayan. Abaw. Dason pagdulhog sa halin sa bukid, pagdulhog sa bukid sa may suba, nahuros ang preno halin tos babaw. Nadulaan preno ang jeep? Nagdalagan, nagdirektagan ang jeep, nagluksogad sa suba. Tinakulob kinang jeep ang kawayan, nagdalusos ang kawayan, nagbruslog sa pranset. Dason, ang bana kuya kay sa kilid sang pranset, naglukso siya. Ang bata kag ang driver natakloban sang bangko. Dason ang bana ko nagsinggit ang bana ko nga pagwaya. Bata ko, nagsabat ang bata yang ari ko di pa. So wala maano ang bata? Ang bana ko nga wala na ano ang bata ko. Pero ang bana ko na pilas sa likod, asikan sang kristal. Okay. So sa din gindalang imo bana kag bata? Dason gindala sila sa sentro ang bana ko kag ang bata ko. Kay may pilas ang likod sang bana ko. Dason gin dressingan sa sentro. Dason gin baklan sila pamahaw, hindi sila maghambal kag dason ng Portekulbayan, di sila magkaon. Di na siyempre, bisan sino man siguro, hindi nakapaningaon sa nervyos ng inagyan, Oo, Portekulba nila. Oo, pero mayo lang gid, kiti wala sila maano. Tapos ikaw wala ka kabalo? Wala ko yung kabalo. Nila. Paano mo nabalaan? Mayo wala sila maano. Dason, nagpuli sila sang hapon. Then, nagsakay sila sa motor, nagdulong sa balay sila sang bataya. Abot silang sang driver nga sang motor, silang nga kaya na disgrasya ni sila mong silang kunti na ano sila na ang abana mo lang mangkuta, hindi sila maghambal sa akon. Porte nga kulba, klain ang itsura nila abot sa balay, hasta ang bata ko. So anong inyo nga ginhimo bilang pagpasalamat sa ilang nga pagkaluwas? Dason, pagka dason to, nagugin kargaya to ang kawayan sa nakakupar naman siya sa jeep. May naghawas. Dason siling niya, dason, nang hindi ka mo mag-ubra kay pagkaaga may misa sa amon barangay. Siling ko, hindi ka mo mag-ubra kay masimba kita, kay mapasalamat kita nga wala ka mo na ano. Okay. So nagsimba ka mo? Oo, nagsimba kami sang bata ya kag ang bana ko kag ako man baw gamisa ang pare hala ko hibi kay porte pasalamat ko nga amo tong galupad ang jeep to nang wala sila na ano. Oo, tapos puno-puno pa sa mga kawayan. Oo, puno-puno pa sa kawayan. O sila napalpalan. Ti paano tong mga kawayan to? Ang mga kawayan to yam ginamangita naman sila tawo kag karga sa iban nga jeep. Kaya dulong dito sa balay namon. So nakalabot gid ang kawayan sa inyo nga balay? Natigayon ang pagpatindog sang balay? Oo, yan patindog sang balay namon to. Dason kapatindog kami dito sang balay kay hindala to ang kawayan. Nagasang hapon na nakawala ng bana ko ng bata ko to nagatuman sa piyak nga barangay nagubra. Pag-abot ka sang hapon na nilhig ako sa tubang sang balay namon. Kay ang kusina namon wala pagkinmuman. Nanilhig ako to, kapro panugtod ako sang gamay lang nga panugtod, balahan na matamat ko lang. Abaw ang bata ko nga lalaki, nagkuha man sang kalayo, kag ang taas-taas nga gitumpok tong ano,
Nga mga inagsak nga kuwayan, kang mga darag sa may lapit kusina, gintukdan niya. Sus, Ilan ang edad sang bata mo? Ng mga 5 ka tuig. Tapos ikaw, gali ato nga tiyempo, nagabusong ikaw? Oo, gabusong pa ko 7 ka bulan. Ahay, sige. Ginasunod ko ako magkadto to sa may kuwan tutdan sang bata ko. 14 na ang kalayo ko taas na. Mayo lang ang- kay ikaw yara sa tubang, siya yan nagkato sa likod. Oo. Okay, so ano natabo? Dason hala ko singgit nga tabang. Wala gid nang tabang sa amon kay bukid kami. Dason layo gid pamalay. Wala sing nakabati. Dason namo to sa ulihi nga sige to ang galon sa babaw nga pulo ka galon nga may unod nga tubig nga ginasag-ob sang bana ko. Ginaganoy ko panaog sa hagdan kag hala basya sa tubig. Wow, Di wala adrenaline. ginapatay, naubos lang ang tubig sa galon to, wala ginapatay ang ang kalayo kay galapad ng kaon niya. Di daso na mo to nga nang ginalinas ko lang ang kalayo. Kay hindi na mapatay dason sa ulihi mo to may nakasapo sa amon nga nga gatuok ng balay namon sa piyak man nga siling nagkanto sila na Diyos ko day gakupo na lang ako sa langka. Diyos ko day gabusong kapagali siling ko unang ng tani mong suicide na lang ako mong kay hindi ko na wala na ko sing sarang mahimo. Yung bata ko na iyan nagsaka sa babaw balay ka nang rumbot sa habol ka nagsingkit nga tabang. Ay, Hindi gut yung manhajag pa expectar ko. mo sa 5 ka tuig, no? Oo, dula pa. Oho. Daso na mo to, abot ang bana ko sang hapon. Siling niya, pag-abot siya sang hapon na, siling niya, ari na di ang mga galon sa idalumhaw. Siling ko, balaan mo nga, wala ka nakita nga ang imo nga ugsaran, dahawan na da. Tayo gintutdan sang bata mo. Ay, amo na, daso mga kung wala na naunod, kaya inubos ko basya na sa tubig. So, mo nang imo nga experience sa imo nga 5 ka tuig nga bata, kag maayo lang kay ti ula na dayon nga nasunog ang inyong balay. And then tinuig ang nakalipas, high school na ni ang bata mo nga nagtutod sang kalayo. Oo. Ano naman ang natabo? So, high school na Istoryahin na kami. sila, nang nag-release kami sang Forpes, upod ko ang bana ko. Dito sang, kay wala siya nag-eskwela, kaya ang magulang niya nag-eskwela. Siling sang papaya, noy ito di dugangan mo kutkot ang buho ng butangan sang kumpos kay daw kanabaw balahaw. Go excited man ang bata ko siling upa kaya kung kay baklan tikaw sapatos. Dadason gin paglumbos namon, gin kutkot ya guro ang buho. Dason pag abot sang mga magulang alin sa eskwelahan mga alas 8 na. Nagahibi to siya sa ibabaw siling niya na ano ka nga nagahibi ka siling niya sa magulang niya to nautod ang tiil ko doon di magpati ang magulang niya nautod ko no ang tiil wala siya niya? kabalo nga tudlo malang kle siling sa magulang niya doon di magpati ang magulang niya ginlingling sa magulang niya may bugpos iya tiil Kasi lang sa magulang ya, dali, daluon tayo sa sentro, kay padresingan tato, kay tayo wala asing salakyan mo, lapit mo lang sentro sa amon. Tigin abas siya sang magulang. Pag abas ang magulang ya, ginresingan dito sa sentro. Silang sang nagadressing, silang dalaan nyo sa ospital, kay tayon, tayon. Silang sa bata, wala na si mama, laton pa namon. Ano ginawan ang napilas sa bata mo? Tiil o kon ang iyang tudlo sa tiil? Ang tudlo sang tiil na nga, ang kaya dason sa kamalingking. Okay. Na mo na nautod. Pero ang iya nga declaration, tiil yagid ang nautod. Oo, ang Galing sulaan kay mo ang sila nga tudlo. tiil gid. Kinulbaan man kamo no? Kinulbaan kami So anong hambal sa nagbulong to sa nagdressing sa iya? Nagdressing sa iya, sila nga dalaan nyo sa ospital. Temotang sabat sang bata ko nga hulaton kami be. Dason ginabayan naman puli ang manghudya. Pag-abot sa balay, dito lang kami sa barangay, may naghambal sa amon nga, na ay Joy, ang bata mo to nga isa nga laki to na utod ang tiil niya na dugkal sang tagad kuno gindala sa magulang dire dressingan dalaan yo gito sa ospital sustuduban ko dalagan puli una Kay ko utod tiil naman ang ginhambal. Siling ko sa bana ko mauna lang ko puli kay ngita kada sang salakyan kay dalon ta siya sa ospital. Dason pag-abot sa balay gahibi siya. Siling isang gahibi siya mama na no tiil ko.
Tisli ko dali, kaya ra si papa mo nagsugat sang motor to. Gusto siling ko sa mga magulang, himusa lang ang dala ko. Lakat kami ara ng motor. Pag abot sa ospital, gin, eksirihan. Pag eksire. Sila isang doktor, tapos eksire to, nanay matahi na kita. Siling ko, moto siling ng doktor. Ginuksan ko ginustan sang doktor, sang plaster. So, panit na lang nagahawid. Siling sang doktor, siling niya, nanay, doon tagin ni ang tiil sang bata mo. Kay panit man lang nagahawid, kung ulion, tani, maano pa ni siya. Tiya mo to, siling ko sa bata, unoy, doon ang tiil mo, kumpul ka na. Hibi siya. Dasun siling ako, yan, nagdalagan ko guwa sa bana ko. Huy, update, hibi, man kumuklain, mamasyag, update ang bata mo kay hibi, kay tayon sang doktor, tong tiil, kay utod kid. Tiyan na mo to, sulod bana ko. Actually, hindi tiil, no? Kundi ang kamalingking sa tiil. Oo, ang kamalingking. Tudlo sa tiil. Pero ang gina-declare is tiil. Kukulbaan na akong tiil, kid. Okay. Tapos, pagkatapos ng tahi, nagsulod ako to sa iya. Di siling ko sang doktor, nanay, anuhon mo na ang utod, sang tiil, sang bata mo na ang utod. Siling ko, dok, ipustyon ko lang na sa tissue, kung sa plastic, kay dalon ko puli. Tingin dala ko puli, pag-abot sa balay, siling ko, noy, ari ang utod sang tiil mo, anhon ta ne. Na mama, nga agin dala mo pa na puli. Kung nihulog ta sa buho, nga agin tututan mo. dito nyo kinlubong? Okay. Natubuan, gid man. Natubuan. Kiti bata pa to siya, no? Oo, bata pa to siya. Daw mga Natubuan? high school, first year high school. Kang una, wala sing grade 12, first year high school lang mo. Oo. Tinatubuan pa ang iya nga kamalingking? Wala na? Oo, wala ginatubuan subong Tisang una na mag-eskwela na siya sapatos, hindi siya magsimagol. Tinason pagkaaga, nagpadala siya sang sulat sa maestraya. Atong after na nga na utod na itong iya nga kamalingking. Oo nga, pagpuli ro namon be. Siling niya, ma'am, hindi ako mag-eskwela kay naon na utod ang tiil ko, nakibot ang maestraya. Kag ang mga classmate ya nga nautod dito no tiil ya. Nautod ang tiil. Okay. Te, ano tinagay sa ulihe, mga classmate ya kapamangkot sa magulang niya nga tuod nga nautod ang tiil ya. Siling sa mga classmate ya, sang magulang niya, dan di ang tudlo lang sang tiil ya to nautod. Kalabaan, no? Kay ti ka malingking lang, pero ang deklarasyon dason ti bisan tiil utod na tiil ya pagpuli na mo, nagsuksok gid siya sang sapatos, piyak lang mo, nagtesting gid siya sang sapatos ya. Aha, excited din siya sa sapatos naging bakal mo. Ti, kumusta na siya subong? Aga obra na dire operator sang bako. Okay. So ang tiil, wala gid natubuan bago nga kamalingking? Wala gid natubuan tiil ya. May Puno asawa gid siya na? utod mo. May asawa na siya? Wala pa, single. Okay. Mga pinaedad niya subong? Mga 26. I see. Single pa, no? Oo, single pa. Atong mga nagliligan nga tinuig nga siya man no, ang 5 years old, sang 5 years old pa siya nang nagtutod, no, sang kalayo. Siya na nagtutod sang kalayo, mga 5 years old. Dason pagka ang first year high school naman amutong kumpol. Okay. Nagabusong ikaw sa natabo tong pagpanutod niya. Tapos dumigi na suspect ka sa imo nga bata ni subong agin bata mo pagbata ako sang June ako nagbata June 15. Abawang tita itom nga kulong ang buhok yang dabong-dabong. So nung ginapatihan mo kay ti amo na ang nagwa nga itsura sa bata mo. Oo, na sa linas ko sang kalayo guro. Hindi man siguro pero subong tets guwapa na siya kay babae. Gaobra na. Babae. Oo. Dito siya sa Manila. Mayo na kay wala siya na ano sa tiyan mo, no? Oo, kay mayo lang kay wala siya. nervyos sa gidto. Te, kumusta na mga kabataan mo subong? Pila na ang may mga pamilya? Dua ang may pamilya, dua ang mo nang laki kung kumpol ko kag ang agot ko mo nang wala pamilya. Sobra. Siya pagtawga nga kumpol. Basi mo conscious siya. Anyway, so pila ka bilog ang aton apo? Dua ka bilog sa subang ko. Ang subang pa lang ang may kabataan. Di more to come pa na kay apat nga daan ka bilog ang mga bata mo, di ba?
So anong imong nga natun-an sa sining nga mga hitabo sa inyong nga kabuhi? May ara ka nga natun-an? May ara ka luyag nga ibilin sa amon? May ara? May ara man ako eh. Ano? Tiya mo na, tet, kung sino gusto, may kasaysayan dira nga, mo na, pwede ka mo kapadala dira sa kahapon lamang, kay para ka mo makasaka dira kay Tita Regine. Ah, okay. Sige na lang. May luyag ka tamyawon? May ara pa. Go ahead. Ginatamyaw ko dira ang taga-sapal mga amiga ko, kag mga utod ko dira sa Lapas, kag ang bata ko dito sa Manila. Kag ilabi na gid si Madam P sa sapal nga amiga ko gid. Nga si Madam P nga ng Madam P holder, asawa ng partner. Ngayong hapon lang na sa inyo. Okay, sige. Ang aton nga winner, si Adele Sanggimaras. Well, all of us, no? Samtang nagapangabuhi kita sa ato kaupod sa aton nga pamilya, there are so many things nga nagakatabo sa aton nga kabuhi, nga looking back, no? Kung kaisa, at that moment, ganatabo ina, baw, daw haluson kita, no? Nga makaginhawa, especially sa mga aksidente. Tiyaya, mga kaduwagin ka beses or katatlogin, no? Atong sa kawayan, and then nalabo sa bata niyang iyang tiil, tapos ang bata niyang nagtutod, dutayan ng sila nga nasunog, but these all happened in the past, and looking back, no? Makahatag na lang kita sang sigh of relief nga ang tanan nga ato nalampuwasan, hindi bala? So propesensya lang ha nga hindi gid exactly masabat ni ng Adele diring aton nga question kay medyo may challenge sa iyang hearing, sense of hearing. So, may struggle dira siya. Anyway, okay man natigayon man ang tanan. So, ginapasalamatan natin diri ang ating winner, si Adele Sanggimaras. It is now 2:42 in the afternoon. Ang Adele, salamat kay congratulations. You have just won 1,000 pesos nga cash. And still, since we still have time, makabasa pa kita sa makasaysayan para sa inyo before kita mag-announce sang ating winner. So stay there. This is Tita Regine. Ini ang kahapon lamang program. Magabalik kita pagkatapos ng pinaka-importante ng mga pahibalo. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag Rolex, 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 supliko. Nagpasiminto dalan, ako'y pakatubalasan. Nagpasiminto dalan, halimbarot ang viejo, pakado San Rafael. Rolex, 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 supliko. Nagpangbakuna libre nga Hep B kag anti-tetanus. Nagpamaltak libre sa mga 35,000 kapitutoy. Rolex, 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 supliko. Nanghatag libre nga knapsacks, bags kag school supplies. Numero 2 sa balota bilang members ng Guniang Panlalawigan, 5th District, Iloilo. Paid for by friends of Rolex Suplico. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution.
Hindi pagpakanabuan ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ang kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kung pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulhaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan? Ingong atong oras, balikan ta naman diri ang sulat sa aton ni Aguila sa Sri Lanka, continuation sa gihapon. Natuloy sa gin-share niya about sa alaylakad sa Temple of the Tooth Relic of Buddha dito sa may Sri Lanka. Padayon naton ang iyang pagsaysay. Tita Regine, dali-dali kong hinawakan si Imashi at tumayo sa bakal na koral upang isandal ko ang katawan. Sobrang pagod ako, tita. Ito ang kauna-unahang alay-lakad sa buong masaya ng aking buhay. Hindi ko alintana ang pagod dahil natapos namin ang panata. Sabi ko, Imashi, kumusta ka anak? Anong pakiramdam mo? Okay lang ako, mama, sabi niya. At nakangiti na masaya. Nilagay ko sa donation ang pera na inabot sa akin ng mamang pulis. Ma, sabi ko, very good anak, kasi nilagay mo doon. Congratulations dahil kinaya mo ang hirap. So sobrang natutuwa siya nang binati ko ang kanyang kalakasan. Nang nasa labas na kami, binuksan ko ang aking cellphone upang makontak ko ang mag-ama. Sarado pa ang CP. Malamang nasa loob pa sila. Sabi ko, picture mo na tayo nak dahil bihirang mangyari sa buhay natin ang araw na ito bilang alaala nating dalawa sa mga oras na ito. Napansin ko, panay tingin sa amin ang official na police at pinagmamasdan kami sa aming mga galaw. Agaw pansin sa akin ang batang maliit na karga ng isang ina sa kanyang lieg. Nilalaro ko ang baby sa aking facial reaction at nakangiti ang ina sa akin, pati ang baby habang nakatingin sila sa amin. Tumawag ako muli sa mag-ama. Sabi nasa labas na raw sila ng temple. Pumila kami sa ice cream sticks. Ang iba naman sa tea pumila. Hindi pala nakakuha si Imashi ng ice cream. Sabi ko, bumalik ka at humingi. Ang pakay ko na matuto siyang makipag-deal sa simpleng paraan. Pagbalik, may dala na siyang ice cream stick. Na nakalabas na kami sa exit, hindi makaya ng paa ko ang init ng aspalto. Ganon din si Imashi. Crowded na sa mga gilid ng kalsada, maliban sa gitna doon ang mga policemen at policewomen na nagpapatrol. Ina-assist ang mga taong nawawala ang pamilya. May mga batang nawawala. Hindi ko na kaya ang init ng kalsada. Tumakbo ako at naghanap ng anino na pwede kong maapakan. Wala akong pakitita, kahit alam ko na pinagtitinginan kami. Ako lang ang nag-iisang nakatintin sa kalsada. Ang lahat naglalakad ng normal. Dahil sa nipis ng lapa ko, hindi kayang umapak sa sobrang init ng kalsada. Ganon din si Imashi. Nakasunod sa akin kung saan ako lumiliko. Nakita ko ang pavement fence na kulay yellow. Dahil sa wala akong may nakitang anino, so inakyat ko ang aking mga paa. Ganon din si Imashi upang makarelax ang aming mga paa sa init ng semento. Kung anong ginagawa ko, sinusunod niya ang mga tactics ko. Nang nakatayo na kami sa pavement fence, tinawagan ko ang aking mag-ama. Medyo natagalan siya bago kami nagkita. Napansin ko, pwesto ng mga pulis ang tinakbuhan ko at walang civilian ang nakahalo maliban sa amin ni Imashi. Ang kanang bahagi ko, CCTV, media car ng pulis. Sabi ko, nakakahiya, napadpad ako dito. Kung sakaling papaalisin ko ako at pagalitan, deserve ko rin kasi napunta ako sa hindi dapat pwestuhan. Mga policemen at policewomen na naroroon, hinayaan lang nila ako
at hindi ako pinuna. Habang naghihintay kami sa pagdating ng mag-ama, dumaan ang mga pulis na may disabilities. May naputol na kamay, paa, nabulag, lahat nasa wheelchair, nakaupo. Dahil sa dedikasyon nila sa trabaho, natamo nila ang matinding pagsubok sa buhay. Nakakaawa, naiiyak ang aking puso habang pinapanood ko sila. Habang dumadaan sila papasok sa temple, may mga escort sila na high-ranking officials. Habang nakatayo kami ni Imashi, baka sa kanyang mukha ang lungkot at nagtanong, "Mama, anong nangyari sa kanila?" Sabi ko, tinamaan sila ng bala sa panahon ng digmaan. Ang temple na ito nilusob ng mga terrorists. Maraming nasira sa lugar na ito ng mga statues, gamit at ibang bahagi ng building. Dahil sa kanilang dedikasyon at pagmamahal sa bansa, binuwis nila ang kanilang buhay. Inalay upang protektahan ang ating bansa sa masasamang tao at terrorists. Sila ay pinarangalan, binigyang pugay bawat isa sa kanila dahil sa kanilang katapangan at pagmamahal sa bansang Sri Lanka. Ito ang dapat tularan ng mga kabataan. Halong lungkot at saya ang facial reaction ng aking anak, tita. Lumingon ako sa aming likuran, nakita namin mga lola at lolo. Ang isa kumakaway-kaway sa amin habang nakaupo sa kanyang wheelchair. Ang edad, mahigit kumulang sa 50 taong gulang pataas. Masigla ang mukha, pati ang kanyang kasama. Nakangiti sa amin habang masigla na kumakaway-kaway. Kumakaway din ako sa kanila. Sabi ko sa aking sarili, baka nag-meet na kami, kaso hindi ko lang maalala. Habang ang aming mga paa nakapatong pa rin sa bakal. Maya-maya, gumagalaw ang pavement fence. Lumingon ako sa kaliwa. May maliit na space sa magkabilang pavement fence upang madaanan ng mga policemen. Lahat ay masigasig kumilos at mga bata, bagong graduate sa pagkapolis. Mabilis ang mga kilos. Habang umuga ang pavement fence, nanatili pa rin kami ni Imashi sa aming pwesto. Kung sakaling baba kami, diretso agad sa handong na lugar. Umusog kami sa camera media car ng pulis upang magbigay daan sa mga pulis na lumalabas at umiiwas na makaistorbo. Sabi ko, ay, salamat, hindi kami pinaalis. Nagmistulang tumbak-tumbak ang aming mga sarili sa pwesto kung saan kami. Dahil hindi namin mailapat ang mga paa sa semento dahil sa sobrang init talaga. Nakakahiya talaga, tita. Kami lang ni Imashi ang nakahalong civilian, tapos parang mga tumbak-tumbak kaming tumatalon-talon. Maya-maya, nakita ko ang mag-ama, papalapit sa amin. Ang saya ko. Kasi sa wakas, nagkita na kami. Wala kaming choice kundi pumunta ulit sa gitna. Kumaripas kami ni Imashi ng mabilis kasi nakaapak naman kami sa espalto na napakainit. Nahihiya ako kasi pinagtitinginan kami sa gitna. Sabi ko, bahala na, kaysa masunog ang mga paa namin. Hindi ko makaya ang init ng talampakan. Parang Tom and Jerry kami ni Imashi sa mga oras na yon. Ang direksyon ng mga paa namin sa handong, sa ilalim ng malalaking puno. Sinalubong kami ng isang mama. Napakalinis niya, tita. Suot ang black slacks, white polo shirt, nakatuck-in at black shoes. Inabutan kami ng mineral water habang matamis ang mga yuhum. Sabi ko, maraming salamat sa iyo, sir. Habang nagpapasalamat din si Imashi, tinanggap ni Imashi ang tubig. Nadaanan namin ang isang mama, may sakong nakalapag sa tabing kalsada. Huminto ako bigla at binuksan ang wallet ko. Kumuha ako ng pera at binigay kay Imashi. Sabi ko, ibigay mo sa uncle sa kanyang harap. Tiningnan ni Imashi ang inabot kong pera. Sabay sabi, Mama, 2 papel ito. Lahat ba ibibigay ko? Sabi ko, oo, maliit lang yan, nak. Pero makakatulong yan sa kanya. Kasi putol ang paa niya. Nakakaawa. Sige, Mama.
Basta sumunod ka lang sa akin, ha? Opo, mama. Sabi ko, sumunod ka lang sa akin, Imashi, ha? Opo, mama. So nagpang-abot kaming mag-ama, tita. Natawa ang aking mag-ama kasi parang cartoon daw kami ni Imashi sa malayo na umiiwas sa init. Sabi ko, sobrang init, hindi makaya. Pakiramdam ko, mapapaso ang mga talampakan ko. Sumabat din si Imashi. Ganon din ako, mama. Maya-maya, inangat ni Imashi ang kanyang kaliwang paa, tingningnan kung napaso. Sabi ko, paano mapapaso ang talampakan mo kasi puro putik na yan. Nagtatawanan na lang kaming lahat. Sabi ng asawa ko, saglit lang. Kunin ko mga sapatos natin sa counter. Binuksan ni Imashi ang tubig, nagmumog, tapos binuga sa tabing kalsada. Sabi ko, bakit ka nagbuga ng tubig na minumog mo? Hindi ka aya-aya. Huwag mong ulit gawin yan. Tingnan mo mga basura sa kapaligiran. Dati walang basura dito, malinis. Ngayon, nakakalat ang mga basura dahil sa kagagawa ng mga tao. Nakakasira ito sa kalikasan. Kung sira ang kalikasan, kalusugan ng mga tao ay masisira din. Kaya pangalagaan natin, mahalin, upang buhay ay giginhawa. Sumabat si Oshani, yes, Aka, huwag mo ulit gawin yan, ha? Yes, mama, hindi na po mauulit. Dumating ang aking asawa, dala ang aming mga sapatos. Sabi ni Imashi, paano ko masusuot, ma? Kasi marumi ang mga paa ko. Hayaan mo, Imashi, may mga bagay na dapat harapin. Ang kaartihan nilalagay sa tamang oras at panahon. Sa ganitong sitwasyon, kailangan laging handa, tanggapin ang kasalukuyan, tanggapin lagi ang sitwasyon dahil wala kang choice. Okay, mama. So tumawag ang aming kaibigan na nag-uusap sila sa phone ng aking asawa. Sabi ko, saan tayo pupunta, dad? Sumabat, sa opisina, dalian ninyo. So ako naman, tita, parang mabali na ang mga paa ko na nangangawit, ramdam ko na bibigay na ang aking buong katawan. Talandian kita sa aking buong katawan. Next week naman, ang kasugpon pagid sa sulat diri sa ato ni Aguila sa Sri Lanka. Let's take a short break sa aton nga pagpanumbalik. Announcement na sa aton nga next winner diri sa kahapon lamang program. It is now 3 minutes before 3 o'clock. Magabalik kita pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Ini amo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes magkaon agod mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo. Sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulaton ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa lamesa antes magumpisa sa pagkaon. Iniya nagapakita nga mayara ikaw sang konsiderasyon sa iban nga tawo. Insakto nga paggamit sa mga gamit sa pagkaon. Magamit sang insakto nga mga gamit sa pagkaon, butangan sang serving spoon ang kada pagkaon kag likawan ang paggahod samtang nagakaon. Mag-usap sang pagkaon nga wala nagahuni. Ini amo ang basic rule sang good table manners. Likawan ang pagwakal o kung pag-istorya samtang may pagkaon ang bibig. Hindi magsugpon sa istorya nga wala pa natapos. Hulaton nga matapos ang hambalanon sang imo upod sa lamesa antes magsabat. Maghambal sang excuse me. Kung luyag mo maghalin sa lamesa, mangin polite sa pag-excuse sang imo kaugalingon. Magpalihog. Kung may ginahingyo sa upod sa lamesa, masamigit nga magpalihog kag magpasalamat sa tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga Sa tanan nga mga nag-share sang ilang makasaysayan, especially ang mga nabasa naton this week because isa sa inyo ang next na naton nga winner, Revelation, very soon, matabo na ina. For the meantime, sa iban man nga luyag nga magpadala kag magpasakop sang ilang mga very interesting stories para diri sa KLP, liyog na lang i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man niya isulat and then ipadala sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Two very important things
to happen, no? Tomorrow, May 11, it's Mother's Day. So we're taking this chance para nga matamyaw ang tanan-tanan ng mga Iloy sang Happy Mother's Day. Mga fellow mothers ko dira. Happy Mother's Day, gid sa inyo tanan. And May 12, Monday, let's go out and vote. And kabay, no? Ang aton nga ibutang sa balota ang mga tawo gid nga aton nga ginapatihan nga deserving nga magpangalagad magpungko bilang aton nga mangin next nga leaders. So, mga kabombo, revelation time! Our winner for this week to win 1,000 pesos in cash and to be interviewed diri sa Kahapon Lamang program. Ikaw ina, Lola Bukay, sang Palawan. Again, congratulations sa ating winner for this week, si Lola Bukay, sang Palawan. Maraming salamat sa inyo tanan mga kabombo. Balikay kita next week. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Good afternoon and God bless.